Bä ruac mi cia jɔwdä mi cia liŋ. Ɛ tha̱a̱ŋkun jɛ nyuɔ̱th kɛ ŋa̱ kɛn jɔwdu ci nɛ liŋ ji̱n kä tɔaŋ. So bä duɔr kula adjust. Kä ma liɛŋ jɔwdä kä derɛ gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Ji̱ ram bi kɔn ben ɔ, please mucä kɛ tham. Mi lot rɔɔdɛ. Kä yɛn i̱ ti kɔn in tia̱a̱ kä Australia thiaŋ kä yɛ, yɛn ji̱ US run waŋ kä yɛ. Ɛ saa 8, ɛ saa 9, sorry, kä US ɛ saa 9 in te di mɛ. Walɛ mɛ cäŋ kä 4, ruacɛ kɛ saa 9 kɛ cäŋ kä 4. Ni ti kɔn la go̱r kɛ cäŋ. Ruacɛ kɛ saa 9 kɛ cäŋ kä 4. Mucä kɛ tham ji̱ ram bi kɔn bɛ raar go̱ny. Go̱ny cuɔl mucä kɛ tham. Carlos, mal mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ, Carlos B, mal mi di̱i̱t, mal mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ, mucä kɛ tham. Yɛn mucä ŋa kɛ tham, ram mi ci bɛ rɛc, jɛ muc ŋa kɛ tham, jɛ muc ŋa kɛ tham. Bä thil music mɛ bä ŋa̱rä nikä. Kɛ wun nɛ ti lar kɛ ti. Nas Intelligence, mal mi di̱i̱t, mal mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Mal mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ, Nas Intelligence. Ma group kä derɛ gɔaa kä ma ji̱n kä raba gɔaa bä. Gat wec mut, mal mi di̱i̱t, mal mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Cɛ nɛrɛ Martha Os, mal mi di̱i̱t, mal mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ, Martha Os, mal mi di̱i̱t, mal mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Cɛ nɛr yɛn nɛy diaal a bia rɛc kä yɛn friend kä la jɔc ciötkun. Raan ci la bu dɔŋ ma ka ciötdɛ kɛ dɔŋ kɛ ɣöö dɔŋ lo̱w ni ɣöö bä ciötdu kɛ no. Ɛ ɣöö duɔɔr ma ka jɛ, ma kä ciötdu ma kärɛ jɔɔy kiri ŋä gɔ̱a̱r duɔɔr, ma ci ŋä gɔ̱a̱r high bi ciötdu bɛ jɔɔy, ma ci ŋä gɔ̱a̱r malɛ. Nyɛ tuɔɔc mal mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ kä Egypt, nyɛ tuɔɔc John Chol mal di long time. Kanɛ ruac. Mä kä ciötdu jɔɔc cɛ lun ɛ wunɛ ni ɛ ka yi nɛn kä cɛ lun ci dɔŋ ci tekɛ lany kä cɛ lun dɔŋ kiri ŋä moc kɛ tham. But ɛ wunɛ ni mä kiri ŋä gɔ̱a̱r high kä kiri ŋä kam kä kiri ŋä gɔ̱a̱r high dɔŋ cɛ bi ŋal nɛn. Karkon mal mi di̱i̱t, Karkon diɛ mal mi di̱i̱t, mal mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Jalok mal mi di̱i̱t, mal mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Cɛ nɛr yɛn diaal, cɛ lɛr kä mal yɛn diaal. A raa la gɔr ŋa high ma ji̱ ram mi go̱o̱ri wä bä ciötdu bɛ lar kä bɛ ŋa̱c ti kä ba ŋa̱c na bä wä bi ŋa gɔr high and then bä ciötdu nɛn, and I will say back hi to you. Kä mi ci ŋä moc kɛ tham bä, I will say back hi to you. Joe mal mi di̱i̱t, Joe Moses mal mi di̱i̱t, mal mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Kɛ Joe Moses mal mi di̱i̱t, mal mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Cɛ na believe in lar yɛn cɛn cɛ wä ni la ruac jɛ mɛ wä la liɛp ni na no. Wä ni message ni walɛ la wa jiɛ na. Bi raan rɔ bɛ nyɔ ben bɛ ŋä mɛ nyɔ jiɔ dɛŋ. Nyɔ message nyɔ kɛ repeat ŋä ni cɛ bɛ late ka jɛ liŋ. So jiɛ na la jaŋ kɛ wä ba rɔ dhi repeat kɛ ba na jiɔ kɛ ba na live wa kɛ mɛ ruac jɛ. Cɛ nɛr yɛn i̱ diaal kä Uganda, kä Kenya, Albino mal bi, Albino Dɛŋ mal ma di̱i̱t, cɛ nɛr kä Kenya, kä Ethiopia, cɛ nɛr مساء الخير, شكرا جزيلا. ده صباح الخير عندي، مساء الخير عندك، شكرا جزيلا. Cɛ nɛr yɛn diaal, Kaŋ Tɔŋ Yik Pɔl mal ma di̱i̱t, mal ma gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Cɛ nɛr yɛn diaal kɛ kɔaŋ, cɛ nɛr yɛn diaal. Yɛ mut Tɔŋ Yik mal ma di̱i̱t, mal ma gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Mister Analyst, mal ma gɔaa ɛlɔ̱ŋ. I hope ti kä Bentiu, bi ŋä la lar wä ni nɛ ŋu ma la rɔɔdɛ kä Bentiu ba. Kɛ what is going on in Bentiu, I will explain it. Ba mi luaŋä kɛ cɛ luaŋ kɛ jek bɛ lar yɛ te di pany. Cɛ nɛr Rol Buny nɛ kä cɛ nɛr kä Kenya, cɛ nɛr kam nɔ kɔn diaal kä Panyido, cɛ nɛr mal mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ, mal mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Cɛ nɛr kä Libya, cɛ nɛr kä Uganda, cɛ nɛr kä South Sudan, nɛ piny nɛ dhɔran, cɛ nɛr nɛ kɔn tia piny. Amäni ji̱ Juba ti kɔn in tɔ wänä kɛn Juba, Tut mal mi di̱i̱t, mal Tut mal mi di̱i̱t, mal mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Cɛ nɛr yɛn ɛ Lual mal mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ, Lual mal mi di̱i̱t, mal mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Cɛ nɛr nɛ kɔn tia kä Juba, ko tɛ nɛ kɔn tɛ kä Juba tɔ innocent nä, Ruɔn mal mi di̱i̱t, mal mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Tɛ nɛ kɔn ti tɔ innocent ni tɛ kä Juba. Ti raan wɛɛkɛ, Karkon Diop mal di̱i̱t, raan wee Juba kɛ wun Machar mal mi di̱i̱t, wee Juba kɛ wun ɛ nɛ tɛkɛ mi ci ga̱y ni jɛ. Wee Juba kɛ wun thilɛ gua̱a̱ wee thi̱n. Di raan jɛ tɛkɛ Juba, thilɛ gua̱a̱ mi wee thi̱n. I have a good day. Di Sophia mal mi di̱i̱t, mal mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ kɛ Sopret mal mi di̱i̱t, mal mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Di raan jɛ wee Juba kɛ wun tɛkɛ mi ga̱y ni jɛ, thilɛ gua̱a̱ wee thi̱n. Di raan jɛ ma Rebecca ɛ cowdu cɛn ka̱y lɛ lar bä mal mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ, mal mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ Rebecca. Rebecca Gatben mal mi di̱i̱t ɛ cowdu cɛn ka̱y lɛ lar bä ba dee cowdu. Min dee lar yɛ ɛ wunɛ nɛ tɛ ram tɛ kä Juba, Isaac mal mi di̱i̱t, mal mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Tɛ ram tɛ kä Juba mi wunɛ jɛn Juba kɛ dhuruf cɛ wä Juba kɛ nɔw ni jɛ. Ki mal mi di̱i̱t cɛ wä Juba kɛ nɔw ni jɛ, wä Juba kɛ dhuruf. Thank you, thank you. Kä Ethiopia, kä Addis Ababa, thank you, thank you. Mal mi di̱i̱t lɔŋ, mal mi gɔaa. Tɛ ram te kä Juba kɛ wunɛ ni gäyɛ ni jɛ. Cɛ ner kä Addis bä, ini tia kä Addis, kä Asosa, rɛy Ethiopia kɛ liw. Kä dirɛ kä region, kä Gambela region, mi kɔ la cɔl nɛ kɔ ni zone 12, kɛ la cɔl jɛ zone 12, kɔ la kui̱ mi a gɛr. Cɛ ner kä zone na kɔn diaal rol buny na kä cɛ ner kä district na kɔn diaal kä Uganda, kä cɛ ner kä all district kä Kenya, kä cɛ ner kä all district na kɔn kä South Sudan. Cɛ ner bä kä Libya, ŋa̱c cuɔ̱cdun kä Libya, ci video na ku pa jɔy, ti jakɛ a gaat kɛ cuɔ̱c cuc kä Libya, kɛ ɣöö cuɔ̱c kä Libya mi dan ca yɛ ŋäc kä ca yɛ nɛn. Kä ti pa̱ny cɛ gɔaa ci nɛ lar yɛ la lar jɛ, kä nyuɔth jɛ, ba cuɔ̱cdun ba ŋa̱c bi na pal, cɛ ni thilɛ mi di̱i̱m luakä yɛ bi na pal. Kä community ni ba bikɛ lät kɛ wä nɛnɛ, dee mi luaŋ lɛ ni ba luaŋ lɛ ni kɛn. But cɛ bi jiö yɛn dhɔl ba ila luaŋ kɛn ni ciaŋ ba luaŋ ni ciaŋ, you need to struggle too. Cɛ wä nɛnɛ kɔn bä wurɛ puc bä na jiö luaŋ ni gaat kɛ Libya, bä na jiö luaŋ ni dhɔl kɛ Libya. Bä na jiö nɛnɛ kɔn ni guɛy ni ta̱a̱n te ŋuan ni kɛ Libya, yes, bɛ lɛl. Lakin ba ji̱n ba luaŋ rɔɔdu kɛ wä nɛ Kuoth cɛ jiö nɛnɛ luaŋ rɔɔdu bɛ ikul luaŋ. Yɛn bä ciɛ mi dhɔl kɔn ni ci ruac te ram te juey mɛ ca la luak kɛ kɛn la wa luak kɛ 15 ni 20 ni ba luak kɛn. So we are doing, we all of us need to contribute. Kɛ lɛr kɛ malɛ, welcome to motivation and awareness. Welcome to motivation and awareness. Ɛŋɛn dɔ̱muɔrun kä gurun kä gatdun ni Dɛŋ Tɔɔn Dop. Cɛ ner yɛn diaal gua̱thnikun diaal tiathin. Cɛ lɛr kɛ malɛ kɛ mɛr kɛ mɛ kɛ run waŋ kɛ saa 9. Kä Australia thiaŋ, kä Canada thaŋ gua̱th ni saa 9, thaŋ gua̱th ni run waŋ mi di̱i̱t. Ciɛ kɛ ta̱a̱n tekɛ Seattle run waŋ mi di̱i̱t, kä West Coast wä ni mi kä Vancouver run waŋ mi di̱i̱t. Dɔ̱ŋ ɛ saa 6 kɛ saa 7 kä Vancouver, kɛnɛ Seattle kɛ California. Gua̱th ɛ tɔ kɛ late hours. Texas, Arizona ni, sometime I see maybe saa 8 kɛ saa 7. All those things cɛ lɛr kɛ mal yɛn ɛ diaal riɛk, ma yiël mal ma di̱i̱t, ma yiël, ma yiël. Mal ma di̱i̱t, mal ma gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Cɛ lɛr kɛ mal yɛn diaal. Ɛŋu, bɛ yɛ lar warning inan sar mal ma di̱i̱t, sar kɛ mal ma di̱i̱t. Warning inan in ca lar ɛ garä kä Bintiɛw. Mëëdan bä wä kɔ news, cä pɛn kä news duŋ Bintiɛw. Bä ruac thi̱n. And then bä wä kä duŋ Lɔkä. Then bä wä bɛ dä Pangak, then bä wä kä Jikäny. Mëëdan mëë tuɔɔk ko̱r Nasir. Mëë tuɔɔk ko̱r Nasir, liɛŋɛ jɛ gɔaa yɛn ji̱ Juba, ko ti la wä kä yɛn ji̱ Juba, ko yɛn cause all this problem, yɛn siasin kä Juba, yɛn wun ti kɔn te Juba, yɛn ni ti a Juba, you causing all this problem. Nɛ nyan a yɔ̱ŋ ni, you causing all this problem. Mëëdan ɛ tuɔɔk mushkila kä Nasir, ŋot ɛ bi ni lat cieŋ kɛl kɛ cokɛ, lakin te pa̱ny da kui̱n ni ɛn a ko tha̱a̱ŋ a ŋa̱c kɛ jɛ kä tha̱a̱ŋ a kuec kɛ jɛ. Mëë tuɔɔk duɔ̱ɔ̱r kä Nasir mëëdan, ca yɛ warning ɛ ji̱ Nasir. Ca yɛ jiök ji̱ Nasir, garɛ wun ɛ jiɛcdun ɛmɛ, ɛ wuɔcɛ jɛ. Kɔn ci nɛ go̱r in jiɛcdun. Jiɛcdun thilɛ paydɛ. Ma päth ni kun nööŋ di thikɛ paydɛ. Kɔn bakɔ nɛ kɔ kuany lap kɔn. Nɛ kɔ di cieŋ nɛ kɛ kɛl ɛ wä nhɔŋ nɛ ikɛ. Yɛn wä wuɔcɛ nɛ kun. Banɛ kulɛ gɔw. Mi banɛ lɛ wä lɛ lap mi gɔaa cäŋ. Mi bikɛ lɛ wä ben kɛ duɔ̱ɔ̱p mi gɔaa kä bä duɔ̱ɔ̱p mi gɔaa. Mi go̱rɛ bia dee mi gɔaa nööŋ nööŋ ɛ dee mi ca jɔl lä kɛ rial kä. Kä ram ba kuany bɛ bi nɛ lar kɔn ŋa mɛ bɛ lät kɛ nɛ kɛl. Ku bɛ lät kɛ nɛ kɛl. Cɛ lät kɛ ji̱ kɛl. Lät kɛ nɛ kɛl. Nɛ ti ruacɛ kɔn. Nɛ ti naŋɛ ti kuɛ muc service nä kɛ kɔn. Kɔn ŋäc nɛ ran a mi gɔaa kɛ kɔn. Cikɔ bi kuec raa lɔɔr bi no̱o̱n jɛ bikɔ jiök ram ɛ bɛ gɔaa yɛ kɔn kakɔ jɛ mɔ. Kä kui̱c nɛ yɛ ŋäc nɛ yɛ puc ɛ gatda. Lakin cikɔ bi no̱o̱ŋ raan ɛ ji̱n bakɔ kuany thɛ gat mɛ ŋäc nɛ gat mɛ cɛ lɛ lär kä dɛn nɛ bɛ nä. Gat mɛ dɛn nɛ lär kä ŋäc nɛ kɛ gat. Gat dɛn nɛ lär kä ŋäc nɛ yɛ. Gat ci nɛ dɛ lär kä ŋäc nɛ yɛ. Ji̱n wee wunä yɛn Juba cuɔl a jiɛn bɛ a kui̱ny raa lɔɔr. Ɛn thiathɛ duŋ mɛ lɛ̈l ɛmɛ kä South Sudan wunä ci nɛ nhɔk. Ca jiön ɔ ji̱ Nasir. Ca yɛ luee ɛ ji̱ Nasir wunä nɛ yɛn. Nɛ kun ti la no̱o̱ŋ ti wun ci nɛ kɛ go̱o̱r nɛ kɔ bi nɛ kɛ kuany lap kɔn cap kɔn cap ni ti bi lät kɛ nɛ kɛɛl wun ɛmɛ. Ti bi lät nɛ kɛɛl wun nuɔrɛ bi nɛ kuany lap kɔn. Cia kɛ lo cia lo. Ca nyɔk jiö dee jun mɛ mayɛ kɔ wun wuɔyɛ jɛ cia lo cɛ tëëdi. Jɛn ɛ ci Majur naŋ. Majur naŋ an naŋ yɛn. Majur na yɛn in ji̱ Jubɛ. Ko cia raan cia dee keep for 15 years kɛ 10 years kɛ derɛ kɛ for 9 years guäth kɛl. Kä lät ti jiäk kä jiök yɛ ram lät ti jiäk kä bia keep guäth kɛl. Nɔnɔ na ŋa. Cieŋ ca lɔk dee pa̱ny Majur na yɛn cɛ nɛ kɔn. Majur cieŋ wanɛ luk te pa̱ny kɛ yɛ ma luk mi lar kɛ luk pa̱ny cɛ kɛ international luk kɛ ŋu. Majur na yɛn Jubɛ cɛ nɛ kɔn. Cäŋɛ ni assignment ni wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n thilɛ diey mi ca mär assign kɛ thilɛ ram mi ca mär assign for life for 15 years to 10 years ɛ life nɔnɔ. Ko ram mi tekɛ 10 years guäth kɛl cɛ tiɛk cɛ tekɛ life in guäth. Cɛ re-establish. Cɛ la king in guäth cɛ la kuɔr. Raan mudɛ dɛ mi bum alɔŋ ɛ 4 years to 8 years cɛ thuɔ. 8 year kɛ 4, 8 year la nyɔɔn kɛ luɔc. Ram mɔ ram mi kuany kɛ tër na kɛ election. 8 years maximum. Wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛ liw. Mi yi more than 8 years mi ci bä la teny ta̱a̱n tekɛ Kiir. Ci kɛ ta̱a̱ te Museveni ci la king. Lo̱w ni ɣöö bi lar ji̱n king kɛ ɣöö king ɛ wal kä ca lar kɛ ni jɛ ɛn king ɛ wal kä ciöt. Lakin ram mi ci jäny kumɛ nath. Ram mi jäny ruac nath ɛ jɛn king. Ram mi ci jäny ruac nath mi te ni kɛ more than 10 years ram mi cɛ la king mëëdan kä time ɛ wal. King ciɛ wee ca wee ji̱n ca ji̱ moc kɛ tac jɛ kɛ ca wee ji̱n ca ji̱ moc kɛ ciöt ɛ king nɔ wee title jɛ lakin ram meaning of king ram mi ci jäny kɛ ruec nath. Ram mi jäny kɛ ruec nath jɛ ram mi cual kɛ king. Ciɛ kɛ Kiir ɛ pa̱ny cɔɔr ɔ rais ɛ cɔɔr ɔ president ba dee la king. Kua ca kulɛ rin ɛ ciöt ci kɛ wa ciöt bi rin ɔ ca bi cɔl ɛ king raan ba cɔl ɛ president. Ɛ president bi lɔ bɛ na president. President bɛ na represent kɛ bɛ na president. Ɛ jɛ rier kɛ ni ciöt. Ɛ jɛn king rier kɛ ni jɛ. Kä thok thok Nuäär ba cɔl ɛ kuäär. Raa bä kɛ Nuäär thilɛ kuäär mi do̱raar. Thilɛ kuäär mi te ji̱ for life. Ca nhɔk ɛ Nuäär. A jɛn ku Nuäär ku lɛ thil kuäär mi do̱raar. Kuäär mi dee na ruac kɛ gua̱a̱ ma bär nɔw. La ruëë kɛ gua̱a̱ ba nyɔk ɛ luɔc, ba nyɔk ɛ kueny, ba nyɔk ɛ luɔc. Mi cɛ gua̱a̱ kuäär cieŋ Nuäär dee luɔc for life kɛ kuäär cieŋ Nuäär. Jɛn ku kuël cɛ kɛ king kä kɔn. But canɛ cɔl ɛ king cɔal jɛ kuäär. Kä kuäär bä kɛ thok Nuäär bä jɛn king. Kä cieŋ ci bi la pal dee pany la jiök Kuoth ɛ kuäärä ɛ wä king dä. Di bun nɔ cɛ mi di bun dä king of king. To dialɔ kɛ ciöt ni kɛn garkɛ ni ciöt. Garkɛ ni ciöt. Ɛ raan ci la bun ɛ nɛn ciöt ni a cɔl ɛ president ɛ kɛn ɛ king ɛ tekɛ däär nɔ raan mi cɛ jäny cɛ 10 years cɛ bäl cɛ la king. Raan mi cɛ jäny cɛ 10 cɛ gaak jɛ kɛ lo̱w jɛ go̱r ni lo̱w ɛ title thil kɛ ni title thin but cɛ la king. Cɛ kɛ wä nyal. Mɛ ca kuɛn cɛ la ciɛk. Mɛ a mɔt dɛ kueŋ thi̱n kä kɔn mëëdan ca kuɛn ca mɔt dɛ kueŋ thi̱n cɛ la ciɛk. Nyal mɛ ka mɔt dɛ kueŋ thi̱n cäŋ yɛ dap tɛn ɛ gaat wäl ŋot dɛ nyal. Ko ka mɔt dɛ ka kueŋ tanɛ kɛ ganun. Mɔt dɛ mi la bɔr ca nyal ca mut. Ba mɔt dɛ ba kueŋ thi̱n ba wä ca mut dɛ nyamɛ. That mean cɛ rɛ kɛ riŋ na la kueŋ kɛ terɛ ɛn a ba la wä ca wä riŋ. Ɛ mɔt kɛnɛ riŋ thikɛ dääk. Diri gäny ni wä bi tetdä moc kɛ riŋ bi kul te kɛ riŋ ba kul ŋa̱c wä ca ŋä kuɛn nɔw. Nɛ wä ca ji̱ mut ci la ciɛk. Ba diri dap a ji̱n nyal. Diri dap di ŋuɔ̱t dap bikɛ ji̱n nyal. Ka ji̱ moc kɛ riŋ ka ji̱ moc mut ɛ wä ci rɔ mar mɔt ɛmɛnɛ ci rɔ mar ji̱ dhɔaar ɛmɛnɛ. Ka ni lat. Ti ni ciendun. Ca dee mär ciöl i̱ ciɛk lakin te pany kɔ ci history cɛ bi jiääk. So dap ni ram ba wä cɛ la ciɛk. Ɛ ruer kɛ ni ji̱ bi wä cɛ la ciɛk. Ɛ wut ɛ wä di. Wut ɛ lɔc wut mi dan ba i̱ gargar ba kɛl ba ci kula wut ca i̱ woc. But wut puɔ̱nydɛ lɔc. Jɛ la but ji̱ kä nyamɛ wut pany. Wut ɛ lɔc. Mi ci gua̱a̱ gaatdɛ ciɛ bäl ci nyin gaatdɛ ci kɛ bäl. Nyin gaatdɛ ci kɛ bäl la bi wä ci 18 ciɛ bäl ci car kɛ wä dir gɔaa di. Ciɛ ŋa̱c in ciek kɛnɛ wut dääkdiɛn ɛŋu kɛ wä mɛ kui̱ mɔ ci dääk wut kɛnɛ ciek ciɛ ŋäc. But mi cup gua̱a̱ nath ci dääk ciek kɛnɛ wut ciɛ ŋa̱c ba yɛ da̱a̱ cäŋ yɛn nyiee mɔ la tɔ̱ yɛ duel kɛl mëë kui̱ nɛ cäŋ inan in cia gua̱a̱ nath cop ɛ ci nyal thi̱n kɛ ben kɛ ji̱n wut ci juël ba yɛ da̱a̱ yɛn nyier duel ci la wut ci juël ci la wut. Gua̱a̱ la bi wut thi̱n ci juël. Ba wä ŋa̱a̱mɛ yɛ juël kɛ thok ŋuɔ̱t dan ɛ wal. Kuay lɛ kui̱ kɛ thok ji̱ käny. Kuay lɛ kui̱ kɛ thok nɛn ti ɔ kiɛn ŋa̱c jɛ kɛ thok da kuny pak ba ŋa̱c yɛ juël cɛ gua̱a̱ wuni cɛ cop cɛ juël. Dɛ cɛ la raan. Nyal ba wä cɛ kɔ̱i. Mi nyal kɔ̱i cɛ ro̱ŋ cɛ la raan. A cäŋ a ji̱n a nyaat mɛmɛ kui̱ yɛ yes bi kuɛ̈ɛ̈n a ca̱rä kɛ kɛn ŋi̱th lakin cɛ gua̱a̱n a cop cɛ tekɛ, how do you call it, cɛ kɔ̱i kɛ thok nuɔ̱ɔ̱rä da. Kuay lɛ kui̱ kɛ thok ji̱ käny ba wä nyal cɛ kɔ̱i muɔ̱ɔ̱ŋ kɛ thäm ba wä nyal cɛ kɔ̱i. Ba wä dhɔl yɛ juël a jɛn gua̱a̱n a dääk ji̱ yɛn ɛ wä ji̱n gat. You see? So kualɛ lar jɛ yɛ kɛ wä di. Lar jɛ yɛ kɛ wä ji̱n mi ci gua̱a̱n a cup ciɛ wä ca wä ji̱n yi te di gi̱n mi bo̱r kä yi te wi̱c mi bo̱r kä ji̱n ci la yi te kɛ 20 yi te kɛ 30 no mi yɛ juël. Mi yɛ juël kä lä ti jiɛ. Mi ci juël a ci juël a ci gua̱a̱ a ci juël. A ci juël a ci la raan kɛ nɛnɔ ciɛny. Mi ci juël a ci la raan mi wi̱i̱ mi jiɛ wä la lät jɛ wä ci thi ji̱ lɔc. Ko yi juël already. Ko in juël from 13 to 14 to 15 kä kɛn dhɔl than dhɔl 16. Ɛ wanɛ mɔ cɛ gua̱a̱n a cɛ cop mɛ ta̱a̱ dee wal cɛ gua̱a̱n a cɛ cop. Bi ku ŋun ba ŋi̱i̱n yɛ kɛ wun nɛ tɛk ɛ gua̱a̱th da̱ŋ diɔ̱k ti juɔth kä jɛ ko ba ku lɛ la mɛ cuɔ̱ɔ̱r ɛ gɔaa. Kɛ nyal mɛ cɛ gua̱a̱n a cop mɛ cɛ ca i̱ tekɛ mɛ cɛ gua̱a̱n a cop mɛ cɛ kɔ̱a̱c. Cä i̱ bi lar kɛ thok Nuɔ̱ɔ̱ri min jiɛn a bɛ la cɛ kɔ̱a̱c mi cɛ kɔ̱a̱c i̱ nyal. Kɛ thok Nuɔ̱ɔ̱ri da mi cɛ kɔ̱a̱c. Ɛ cɛ kɔ̱a̱c cɛ gua̱a̱c nyɛ cɛ cop cɛ kalas cɛ kɔ̱a̱c i̱ nyal. Ba wä kalas nyam yɛ la nyal ni man ni man bɛ ti ba jiɔ wä lar wä puani wä lɛl mɛni wä lɛl mɛni bɔy ŋä kɛ thäm ba jiɔ lɛl mɛ lɛl mɛ lɛl mɛ lɛl mɛ gaŋ rɔ ni gaŋ rɔ cu ŋar lɔrɔ cu tɔy kɛ na gaŋ rɔ di ko ŋa̱c kɛ jɛ bɛ ruet. Ko cɛ la raan bɛ ruet. Cɛ la ready ci ji̱ cɛ la ready bɛ ruet mi wee tɔy kɛn ra lɔrɔ bɛ ruet ko cɛ gua̱a̱r na cɛ cuf cɛ la raan but ŋun ɛ carɛ kärɛ cieŋ kärɛ kɛn ŋa̱c. Cieŋ cieŋ kɛ cieŋ nyal kärɛ kɛn ŋa̱c. But cɛ la raan. Tɔtɔ mëë da̱a̱ la la̱r kɛ kɛn a kä la̱r kɛ ji̱ cieŋ mɔ ta pa̱ny cikɛ thil. Di ciek ji̱ nyaat ji̱n ŋot cɔl ɛ gat. Bi ci nyaat ɛ kɔ̱a̱c ŋot cɔl ɛ jɛ gat. Bi wur jiɛ ci gat ɛ ji̱n ŋot cɔl ɛ jɛ gat. Tɔtɔ kɛn kɔn ŋa̱r kɛ gat kɔn ŋa̱r mɛ nɛn kua̱r la thɔr kɛ video ni bi raar a wä thɔr cɔl ɛ ŋot ɛ gat. Bä ra wä thɔr bä ra wä thɔr kɔ guiy rɔ ŋot ɛ gat. Kɔ jiök ɛ jɛ cieŋ ɛ ji̱n gat. But mi jiök ɛ jɛ cieŋ ɛ ji̱n i̱ la raan dɔrɔ gaŋ. Mi jiök ɛ jɛ cieŋ kä ciɛ la ni ciɛ man ca ŋi̱i̱c gɔaa nɔ wee ci dee cɛ rɔ ciɛny ci situation cɛ rɔ ciɛny. Ca bɛl i̱ ciɛ man ɛ gan kä ca bɛl nɔ gat ɛ ka pi̱th gat cakɛ pi̱th. Ca bic nɔ ca la nɔ gat ɛ ka pi̱th gat cakɛ pi̱th gɔaa kä canɛ kɛ pi̱th gɔaa lakin canɛ culture ran canɛ päl. Gat canɛ kɛ pi̱th gɔaa but canɛ culture canɛ päl. And that's our problem. Culture la luy ɛ män jɔw. Culture luy ɛ män jɔw ciɛ luy wun ɛ jɔw. Wun tiɛɛr kɛ ni wä dee ŋɔa jiɛ. But culture kɔ ba gaat ŋi̱i̱c nɛnɛ jiɛk nɛnɛ gɔaa gaat ŋi̱i̱c jiɛ man. Nɛ mɔ kui̱ mɔ ŋi̱i̱c jiɛ man. Nɛ mɔ kui̱ mɔ ŋi̱i̱c jiɛ man ŋi̱i̱c jiɛ man ɛ gat. La tɛ buɔ man cäŋ gat palɛ kä la jɛl kɛɛl kɔr man cɛ wä kɔr guan. Ɛ yaŋ gat luɔny bä la jɛl kɛɛl kɛ man cɛ jɛl kɛɛl guan. Ɛ man ni ŋi̱i̱c jɛ. Nɛ wä bä wä kak di bä ŋulɛ ŋi̱i̱c man. Ɛn gat dɛ̈ɛ̈l bä la jɛl ni kɔr man mɛ jɛl kɔr man. Ɛ gat jiö bä jɛl kɔr man ŋuan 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 jɛl kɔr man. Kɛ ɣöö di kɔ bɛ lɛn kä man. Wiak wälɛ kä man ɛn ɛ mulɛ biakä jiɛ wun ɛnɛ. Ɛn ti̱ti̱ good morning, good morning Jubɛ mak. Biakä jiɛ ɛn ti̱ti̱ cäŋ ɛnɛ ɛn ɛ mulɛ nan in ci mi nan in ci ruac. Emotionally tekɛ kɛ lar kɛ kɛn. Dee kulɛ thilɛ kɔn ni yɔal inuɔr kä tanɛ kɛ culture an. Nɛ jiök tɛ culture ɛ ɣöö nɛ gar mi cɛ tëë nɛ mi kui̱ tɛ kɛɛl kɛ man. Ba ŋi̱i̱ man. Nɛ ndɛl nɛ palɛa. Guɛy nɛ kɛ ley diaal kɔ la guic kɛ la nyuuri bikɛ jiɛ jɛ ran kɛɛl kɛ man. Ci ran jɛl kɛɛl kɛ guan. Ni mɛ ram mi ci man li̱w bɛ kulɛ jal kɛɛl kɛ guan. Ba ram mi te man te jiɛn kun wä la wä kuɛn ciek di diɛn mi gɔaa mi dee gar ku kulɛ bä pi̱th. Bi buɔ̱ŋ ɛn bä kuɛn kɛ ciek bɛ gaat te kulɛ bä rɔm. Ko rom diɛn kɛ ji̱ ciɛ ŋäc ci rom gan ciɛ ŋäc ci ciek ni ŋäc rom gan. Duɔ̱p bä rɔɔdɛ kuën cik mɔ bi gaat ti rɔm. Ko tɛkɛ ti ba la̱t ɛ ciek ti ci dee la̱t ɛ ji̱n wut. Nɛ nyaadu mëë gua̱a̱r na cop ciɛ dee mɛr jiök baba ŋän cɛ ten la dualɛ dualɛ kɛ ji̱ kɔ ji̱n wut. Lakin man derɛ la̱r man kɛ ciek ɣän ciek wan ŋän cɛ tekɛ duŋ mäni nan ŋän go̱o̱r bɛ rial kɛ di dee kulɛ ŋi̱i̱c ko̱ rial jɛ kɛnɛ tɛ tha̱a̱ŋ nyiɛn nɛ walɛ mɛ kɛ victim nä. Dɔ̱ŋ ci raan man li̱w kui̱ yɛ cɛ la victim ni thath dhalak raan a that kɛ ci raan kɛ ca kɛ yi cieŋ te mɛ ca kɛ ni ci raan ci man jiɛn cieŋ kɛ yi gua̱n jiɛn cieŋ ci kɛ la victim ni ma cäŋ walɛ mɛ. Tɛ tha̱a̱ŋ nyier kuec kɛ that tɛ pɛn kä cɛ ɣöö dhal kɛ ni kɛ ɣöö dee that lɛ kɛ kɛn. But cɛ ni nyin ciek nyin män kuec kɛ kɛn kɛ ɣöö ci raan pieth kɛɛl kɛ gua̱n kui̱ yɛ ti kɔ dee rat man. Tɔ̱tɔ̱ kɛ victim ni tekɛ community kä no̱o̱ŋ can te ko̱r dhɔran. Dhɔran cɛ dak jɛ no̱o̱ŋ kɛ. Wanɛ kɛ news ko lar ni yit lar ni yit la bɛy la bɛy la cuɔm mi kä tɔt nhan bä wä kɛ news ko this is motivation and awareness. News kä Bentiu. Mëë dan cɛ jiö mëë dan garɛ ji̱ käny lap garɛ ga jiö cuɔ warning cuɔ lar ji̱n ji̱n ji̱ Jubɛ wä mi warning wä kä yɛn ji̱ Jubɛ cuɔ mi warning wä jiö yɛn. Mi wiaa tëë ni dhɔr bɛ dak. Cuɔrɛ lo cuɔrɛ insist cuɔ kaŋ cuɔrɛ alɛ köni wujɛ kɛnɛ wuluny cuɔ köni wujɛ cɛ tëë cɛ ma jur naŋ. The same thing walɛ mɛ kä Bentiu. Bi wur calɛ ŋuɛn many tuic bɛ wujɛ ko̱r bɛ wujɛ ko̱r bɛ wujɛ ko̱r lɛ rɛ nyin kɛ kɛ wujɛ ko la waŋ ana thiram thiecɛ bɛ wujɛ ko̱r kɛ wujɛ ŋuɛn many tuic bɛ wujɛ ko̱r lɛ rɛ nyin kɛ kɛ wujɛ bum ni jɛn ko tɛkɛ diec cɛ tɛr cuɔ̱ŋ cɛ luɔ̱ŋ cɛ kɔn bin cɛ kɛ luɔ̱ŋ kɛ kɔn bin dhɔl diaal cɛ kɛ luɔ̱ŋ kɛ wä bɛ kɛ te kɔrɛ. Bɛ lɛl nɔn te di pany. But kui̱ jɛ wä nuɔɔr mi ri̱i̱r la ri̱i̱r rɔ yut kä kɛɛl kɔru. Cɛ yɛ ŋäc ŋuɛn many tuic lɛ wä nuɔɔr mi but yi̱t rɔ kɔru la ri̱i̱r rɔ kɔru yut kä kɛɛl. A ciɛ bi nyɔn nin. La jɔrɔ ji̱ la wɛ kɔru bɛ i̱ sat i̱ nuɔɔr bɛ i̱ guɛy lɛr bɛ i̱ guɛy lɛr finally mɔ yɛ ŋa̱c wä thiec i̱ luɔr bɛ wä yut kɔru. Ciɛ nyɔn nin ɛ nuɔɔrɔ. Kui̱ jɛ nɔnɔ ŋuɛn. Ɛn tɛri pany ca moc warning. Ɛ ŋuɛn ɛ pany i̱ jiaar. Sorry, biaŋä pälä kä ci talpon cɛ leth, talpon ɛmɛ tieŋä mɛ kuɛyɛ mɛ la low mɛ la ŋal leth kuɛyɛ jɛ. Kä tekɛ noise mi cɛ heat, mi cɛ air condition, mi cɛ lɛp la tekɛ noise. I don't know. Mɛn kuan a wä nɔ. Ta cuŋ a bɛ lakin a ɣöö la leth ɛn thurbil. So mi rɛy thurbil mi leth bɛ leth ɛn talpun mɔc ŋa kɛ tham. Rebecca, thank you. Tiak guic ni 18 people, thank you a lot. Mɔc ŋa kɛ tham. Ci ŋuanä Panyijiar bɛ nyɔk a luɔc. Mëë dan kä Nasir. Cu gaat Nasir. Cuɔ kumɛ cuɔ warning kɛn. Cuɔ warɛga gɔr wä gɔr nyan nath yɔŋ cuɔ jiɔ ji̱n wä lɛr yɛ kumɛ. Ɛ wä nɛ ku titi. Ɛ mɔc ŋa kɛ star. Cɛ lɛl wä nɔmɔ cia nɛn bä kɛ dɔŋ ca nɛn ɛ thaŋ kun. Mɔc ŋa kɛ star. Again, cɛ wee, comment sent with star will appear here. Ya, ram mi ŋɔmɔ kɛ star bɛ jɔy wä nɛmɛ. Kä yɛn ji̱ America mɛ kɛ ji̱ Australia kɛ ji̱ Europe, ram mi ŋɔmɔ kɛ star bɛ jɔy wä nɛmɛ. Garɛ Nasir, mɛnɛ garɛ Wulaŋ, mɛnɛ garɛ Jikäny. Cuɔ kumɛ cuɔ mɛ warning, cuɔ warɛga cuɔ kam nyan nath yɔŋ. Cuɔ nyan nath yɔŋ jiɔ wärɛ wä jiɔni kiir. Kɔn nɛ warɛga. Dämaar kä nyimal a jɔlä kɛ cie mä ta̱a̱ kɛ live kɛ cä ta̱a̱ kɛ live bi ku yɔr kä. Nɛn tɛlɛ pany bi live bi ŋa̱r ŋa̱r bi duɔ̱ɔ̱c. Kɛ ɣöö lɛ wac wä jiön walɛ nɛnɛ ji̱n nɛnɛ cɛ gɔaa bi ŋa̱cni ɣöö cɛ gua̱dɛ. I'm sorry, yɛn nɛ kä tɛn ni ti la yɔt kä kui̱c raan ci raan rɔ jɔl wä kä social media bɛ ŋɔ jɔl kɛ guil cɛ la gɔaa. So thank you for star tɛ ram kɛl mɛ ci ŋa moc star. Thank you so much for your star. Ci ŋut tidi. Ci wut, ci nyan nath cɛ wä tɔ̱ɔ̱c wi̱i̱ ŋuanä. Kɛn nɛɛkɛ ti kɛ lec ni mëë wä kɛɛl. Nɔnɔ mä kuɛ jɛ kɛn ja̱a̱ŋ ki yin jumä kui̱ yɛn ŋa̱c jɛ nɛnɛ. Jɛ näämä jur. Ca jɔlɔ kɛ jiön nɛy ti nɛy kɛ go̱o̱r nɛy ti naŋkɛ. Ca jɔlɔ kɛ jiön nɛy ti ci bi gɔw kɛ nɛy. Ca jɔlɔ kɛ jiön nɛy ti thi̱n ba lät kä nɛy kɛn. Ca kɛ gɔ̱r kä ca ka̱m kɛ kɛ warɛga kä ca la̱r kɛ kɛ lɛp. Ɛ di̱t nuɔ̱ɔ̱rä kä Jikäny ca kɛ jiön nɛy ti te a ciaŋ mi jiääk. Ca la̱r kɛ Maiwut, ca la̱r kɛ kɛ Nasir, ca la̱r kɛ kɛ Luŋcuk, ca la̱r kɛ kɛ Matar Gaguaŋ rɛy Gaguaŋ ca kɛ jiön nɛy ci nɛy kɛ go̱o̱r. Cikɛ ŋuɔ̱r kukɛ insist kɛ wä nɛy tɔ̱ bikɛ te thi̱n nhɔk jiɛn ɛ lo̱k jiɛn kɛ. Ci kɔn cuɔr a lɛ̈ɛ̈ cɛ wä ben kɛ wi̱cɛ kɛ garaarä kɛ kɛnɛ wä luny. Ɛ ɣöö dhaat kuɛ a päl ni ɣöö nɛnɛ gal ɛ nɛy tɔ̱ bi nɛy wi̱i̱ bakɛ thol mämäikun dhaat. Ci dhɔl wä ɛ kä ma mi kuɔ kɔr ban luk cäŋ kɛl. Ci dhɔl wä ɛ ɔ cɛ la mi cop ni ba mäi kɔ naŋ mäi ti kun ɛ kɛ la gak ni ɣɔk kä tɛ ley di cap ɣɔk kɛ di lat kɛ ti jiɛk kɛ ɣöö ci nɛy jiɔn nɛ kun ti nɛnɛ cäŋ kɛ nɛ jiɛk ɛ. Lap ɣöö ci nɛy nɛ kun lap ɣöö nɛy ti kɛn tɔ nɛ kun lap jiɛc nɛ kɛn meem nä kɔn nɛy ti tɔ cap cä kɛ la meem nä ɛ. Ɛ kä dhɔra dhɔra. Ɛn ɛ banɛ kuɔ gueth wanɛ thi̱n ɔ. Dhɔra dhɔra. Banɛ kuɔ gueth wanɛ thi̱n ɔ. Ɛ mëëdan ɛ ca la̱t kɛ ɛ ŋuanɛ. Cä bi la̱t kɛ luk kɛ ta̱nɛ kɛ luk. Cä kɛ bi la̱t history ni diaal ko ŋäc yɛn kɛ cä kɛ bi la̱t kɛ diaal ko. Dee kɛ dɔ̱a̱m kɛ Juba dee luk cäŋ kɛɛl ko luk mi bia luk yɛ raan cäŋ kɛɛl ram ɔ. Cäŋ däŋ ni yɛn bia luk cäŋ kɛɛl te la tɔ̱ wut ti la la̱t di. Ti bi wä la̱t cäŋ luɔk. Bia kulɔ surprise raan. Ca kɛ jiön ɔ ji̱ Nasir wun nɛ wiakɛ. Ɛ jɛ nɛ dan ɛ nɛ wur in cɔal ɛ Majur. Jɛ nɛ nɛ wur in cɔal ɛ Majur. Duundä ɛ volunteer cɛ self business, thilɛ business ma lar ni jɛ. Ɛ volunteer kä ŋa. Thilɛ business ma lar. Ɛ mɔ ɛŋa star mɔ ɛŋa cɛ business kä ŋa. Thilɛ business ma lar. Ɛ jɛn wä Facebook ma tɛn ni kua imuc kɛ tham kua imuc kɛ star mɔ ji̱ ŋu kuɛ consider la di gɔaa. Cɛ business, thilɛ business ma lar ni jɛ. So sorry, ci lɛ bä loc ma lɛ bil nyɔl wä inɛ walɛ kɛ guɛy jɛ. Bi loc inɛ walɛ. Ɛ nɔnɔ. Ɛ mëë ci tuɔɔ kä Nasir. Mi nyɔk rɔl lä ni mɛn kä Bentiu. Ŋuanä Panyijiar kä Bentiu kɛ ŋuanä Bentiu. Ca mi warning ji̱n ŋuan Manytuil. Amanä yɛn ji̱ kumɛ. Ɛn ɣöö nɛɛkun kuanyɛ ti ci nɛɛkɛ go̱o̱r. Bi nɛy nɛɛkɛ kuany la kɔn kɔn nɛɛkɛ bakɔ bä ruac kɛn. Bia guic cɛ rɛ ma simple warning mi lɛ rɛ ŋuan ti nyin ti ŋuan na walɛ nɛy ti bakɛ wä käpä bakɛ wä yɛn bakɛ wä nɛn ba imɛ rɛ ma päth. Cɛ rɛ mëë dan ɛ ca kɔŋ cɔr alɛ ca kɔŋ mɛr nɛy ti kɔn nɛy bi nɛy banɛ kɛ käp cɛ rɛ mɛ ca kiir mɛr wä nɛy ti dhɔl ti bi nɛy kɛ wä käp kä bi nɛy mɛ kiɛn thol. Ɛ jɛn ɛ cia nɛn te na wädä mɛ cäŋ walɛ mɛ. Kä Pangak bänɔ bi nɛy kɛ wä käp bi nɛy kɛ wä bok bi nɛy kɛ wä käp bi nɛy Pangak käp. Ɛ jɛn ɛ ŋun a wädä mɛ cäŋ walɛ ëë bi nɛy Nasir käp ëë bi nɛy Bentiu käp ëë bi nɛy Koba käp ëë bi nɛy wɛl mɛn käp jɛn ɛ ŋun a wädä mɛ cäŋ walɛ mɛ. Ca ɛ mɛr bä kɔc ɛ wur yɔal ɛ Riek Gai Kok wä la̱a̱c nɛnɛ bɛ lɛl nɛ kä bäkɛ käp ta̱kɛ naath ta̱a̱ nɛ jiɛl ŋä kɛl ŋä Riek Gai Kok bäkɛ wä käp lɔw diaal. Kɛnɛ Gat Nyalɛw ŋuɔ̱tdɛ ciɛ rɛn kɛ col ɛ yɛn rɛn wäärä. So mi dee lueeni ni yɛ yɛn kɔn la ruac yɛn kä Jubɛ na ɛ pi̱th kɔn dhɔr a cɛ jiɛ kɔn nhɔk ni mɛn kä yɛn a yɛn politician ni. Mi lueeni yɛ. Mama ca lueeni yɛ dhɔl kä Bentiu ma lueekɛ ni ŋuɛn nɔ. Run. Bɛ te jɛ rɔl ti bi tɔy thin. Ma nɛɛnɛ mɔ kä Bentiu wɔ. Ma lɛr kɛ yɛn a ma̱a̱th ji̱ Bentiu wɔ. A run bi jɛ rɔl tɔy thin. Run bia wee wala ca jɛ rɔl ŋu kunä wala bia thon dɔnä kɛ wä kap wala jɛ rɔl ŋu. Ɛ nak jɛ ca nä wayami ca nä ŋuɛnɛ kä yɛn ɛ yɛn ti na jɛ yɛn ko jok ɛ yɛn nyin kun ti ci nɛ kɛ nhɔk. Bɛ pa̱a̱r ciɛ rɛ gua̱th da̱a̱r rɛw. Liɛŋɛ jɛ gɔaa yɛn nuɔɔrä bɛ pa̱a̱r kɛ gua̱th da̱a̱r rɛw. Tëëkɛ wur mi la lueek kɛ ciek ɛ wä ji̱n ɛ ciëndan cuɛ däk ɛ gua̱n ga̱nkä. Ciëndan wee ɛn ca dhom ɛn ca wunä go̱o̱r gua̱n ga̱nkä. Ëë ji̱n go̱o̱r i̱ wunä ëë kuɔn nɛn ɛ ciek ɛ beautiful. Ji̱n go̱o̱r i̱ wunä yak ji̱n ɛ ji̱n go̱o̱r wunä cië mi jay wur ruac kɛ ji̱ ki̱t kɛ wunä diaal ji̱n cië mɛ. Ɛ ji̱n ciek mɛ go̱o̱r ni wunä nɛn ji̱ ki̱t kɛ ŋu bɛ ciek ku ca gaŋ kä kuɛ ciek moc kɛ riɛk kuɛ ciek gaŋ. Run mu ciek wä da̱k. Bɛ ciek wä jiɛ wä ciɛ ma innocent mi dan thilɛ wun ti go̱o̱rɛ muɔ̱ɔ̱ŋ ni jɛ lɔrä kɛ na. Cɛ ciëndɛ cɛ dä. Kä lar kɛ jɛ ciek ɛn nɛ ŋän thiŋ a mac kɛlɛ. Kä ŋän ca wun a go̱o̱r kä ŋän ca go̱r ni na ŋän muɔ̱ɔ̱ŋ ni ŋän lɔrä gua̱n gan kɛ lial ni mɛn dial kɛ kui̱du. La bɛ ciek dä bɛ wä can da̱k cɛ jiɛn cäŋ bi jiɛn ciëndä. Run kɛnɛ muɔlä mua ciɛ mua kuɛɛr ram mi gɔaa mi ci ciek tit kɛ ciek mi tit ciek ciek muc kɛ macakɛl nä. Run kɛnɛ muɔlä bi ciɛ bä succeed bä kulɛ wiɛ kä wun ɛn ciɛ mɔ ciɛ kɛ midan ba wä lɛ jiɔk kä mi jɛ wä gɔaa dhɔr ŋu bɛ wä jiɛ cɛ wä gɔaa dhɔr ŋu tɛ män la wä succeed kɛ second marriage kɛ third marriage. The same thing kä wunä. Tɛ wur mi la luec ciek ɛ Nyaŋu Nyamaar ci kɔn ni cɛk mi gɔaa. Nyaŋu Nyamaar ŋän ci ŋän ɛ go̱o̱r bä. Nyaŋu Nyamaar cɛ mɛn ɛ lɛl. Nyaŋu Nyamaar ɛ ŋän ram mi gɔaa. Nyaŋu Nyamaar lɛ ni ŋän. Ɛ ɣilɛ kɛnɛ muɔlɛ bɛ wee wur ɛmɛ go̱o̱r män, wur ɛmɛ lo̱w ɛ lɛt, wur ɛmɛ lazy, wur ɛmɛ tɛnɛ kä dɔ̱ŋ guan ni dhuruf ni. Wur ɛmɛ lazy, wur ɛmɛ lo̱w ɛ lɛt, wur ɛmɛ lɛl ɛmɛnɛ tɛ tɔɔ cɛŋ lɔrɛ, wur ɛmɛ cɛ mɛn lɛl. Bɛ wur wä cakä. Wur ɛmɛ cɛ te duel, wur ɛmɛ cɛ dap, wur ɛmɛ ni jɛn cɛ lo̱ dap, ni jɛn cɛ te nɛnɛ. Run kɛnɛ muɔlɛ wur wä Africa bi wur kuɛn kɛ ciek bɛ liŋ ni wä ci wur dap bɛ ay wa. Ɛn dan ɛ pal kɛ ŋän Nyaŋu mɛ dan. Yan ŋu cäŋ derɛ, cäŋ cit. Ŋu cäŋ cit. Ɛŋu derɛ kuɛn ciek dädiɛn ɔ. Kä ji̱n pen jɛ ciandɛ duel kä pen jɛ ciandɛ cäŋ. Bɛ ji̱ jiö lan ɛmɛ ɛn bi lo̱, bɛ ji̱ jiö tɔy ɛn bi lo̱, bɛ ji̱ jiö mɛ ɛn lo̱ jɛ. Ɛ ɣilɛ wä jiɛn wä kuɛn bi bä wiɛ wala ji̱ wur wä kuɛn wä derɛ kuɛn ciek dädiɛn ɔ. Kä ji̱n in jiö jɛ ji̱n. Kɛ ciaŋ jiɛ kɛnɛ ruac jiɛ. The same thing mi kɔla nɛmɛ mɛ ɣöödi pa̱a̱rä jɛ gua̱th in da̱a̱r rɛw ko tɛ wur mi te ciaŋ mi jiɛ kɛ cieŋ mi te ciaŋ mi jiɛ. Cikɛ na diaal gɔw kä cikɛ na diaal jiɛk. Ca man bi dhulumu kä ca wun bi dhulumu, na diaal ci gɔw kä na diaal cikɛ jiɛk. Ɛ jɛn kuan nɔni cädä mɔ yɛn jiɛ Jubɛ. Cia gɔw yɛn diaal kä cia jiɛ yɛn diaal. Nɛy tin jiɛ ba yɛ wä nɔŋ problem ba yɛ wä kuɔth kɛ ca bä yɛn bia bä wiɛ wala ca ca na pär kɛ nä ca ca mɛn lɛl kä yɛn ti kɔɔt mi jiɛ thi̱n. Tɛr pac mɔ kuɔth thi̱n kä pac nyi jia̱rä ni yɛn news jɛn ɛ mia kuɔk thi̱n kä pac nyi jia̱rä ɛ thiathin. Kä jɛn bɛ dɔw daf. Bɛ tɛ jɛ rɔl mi tɔy thi̱n. Liɛŋɛ jɛ gɔaa yɛn ji̱ Bentiu. Bɛ tɛkɛ jɛ rɔl mi tɔy thi̱n, jäŋɛ jɛ rɔl, jäŋɛ kɛ jɛ rɔl nuɔrä, bɛ tɛkɛ jɛ rɔl mi tɔy thi̱n ɛ lial ɛn ɛmɛ. Mɛ parɛ na kui̱ny ni bia ɣöö na bia ɣöö na bia kuɔ̱n na lɛ bɛ tɛ jɛ rɔl mi tɔy thi̱n. Ŋuɛn cia nyɔk kun na kä yɛ na waŋ bɛ tɛ jɛ rɔl mi tɔy thi̱n. Ŋäc yɛn ɛ wä tɛ pa̱ny amɔŋ ɛn ɛ ruac ciɛ ruac kuën ni yɛ ma thuɔ̱k kɛ ni ti kuën ni ti mi ben run kɛnɛ muɔlɛ. Mi wɛ bi run kɛnɛ muɔlɛ bi tha̱a̱ŋ wä ŋɛɛr ka kɛ dee tɔ̱ kuën ŋa̱c na bi duɔ̱ɔ̱r tuɔɔk ŋa̱c jɛ wä bi duɔ̱ɔ̱r bɛ tuɔɔk ko cɛ tulɛ ciɛ nɛn mac mi ci tulɛ na mi ci tuɔl mi yɛn ɛn bɛ te mac mi dɔp. Nɛ anɛ tuɔl kä diɛn ɛ mac mi a dɔp nɛ. So nɛ kula kuɔ nɛ iti kuɔ kɔn cap ti ci nɛ kɛ nhɔk larɛ jɛ kumɛ Kiɛɛr. Nɔ fɛ kumɛ Kiɛɛr larɛ jɛ wä nɛ kula ku nɛ ti ci nɛ kɛ nhɔk. Na ŋuɛn mɔny tuilɛ na Riɛk Ga̱a̱c Kok na na Gat Nyalɛw na na Gat Nyaŋuin ŋuin ti ku nɛ iti. No̱ŋi Pangak ti. Na Johnson na na ŋa̱t ti no̱ŋ nɛ kɛ Pangak ti. Naŋ ni Bentiu ti. Naŋ ni kuurɛ lɔkä ti. Kuurɛ ji̱ käny ti. Ci nɛ kɛ nhɔk. Bin nä kɔn. Ci nɛ kɛ nhɔk bin nä kɔn. Ci nɛ kɛ nhɔk bin nä kɔn. Lakin te rɛ pany wä tɛ kɛ extend raan tɛ guam la pek thin. Bɛ dun bɛ jiök kac lɔrä. Nuɔ tɛ guam la pek thin. Bɛ wä jiök kac lɔrä. Nuɔ tɛ guam la pek thin bɛ muɔ̱ɔ̱ŋ kɛ tham. Nuɔ tɛ guam la pek thin bɛ jiök muɔ̱ɔ̱ŋ kɛ tham. Tɛ guam la pek thin nuɔr bɛ jiök kac lɔrä. Ŋa̱c jɛ ci yiɛt kun cuuc kɛ mɔcdä kɛ thäm tha̱a̱ŋ nath kɛn yiɛt kiɛn yikɛ bɛc kɛ mɔcdä kɛ thäm. Ŋot thäm mänä wä canɛ cuɔ̱ɔ̱ŋdan jɛ thäm bɛ te thi̱n mänä canɛ cuɔ̱ɔ̱ŋdan jɛ cuɔrɛ cuc. Cuɔrɛ cuc gaat maar kɛ nyiɛ maar kɛ mɔcdä thäm cuɔrɛ la cuɔc jɛ mɔc ni ŋä kɛ thäm. Mi cia dual gɔc cä na jiɔ mɔc ŋä star kä palä jɛ mɔc ŋä kɛ thäm. Ko mɔc ŋä star mɔc ŋä kɛ thäm mi cia wi̱i̱ star cia mi tɛm mi guic mi rɔk rɔk mi ci ŋäc thi̱n palɛ duɔl mi kui̱ cuc lät. Lɛl mi nan lɛl mi nan ŋäc yi wä bi lɛl mi bi lɛl ŋä lɛl jɛ mi kui̱ cuc lät. Cu rɔ bi naŋ kä duɔɔr mi bi ji̱ wä mi bi wä naŋ kä yio̱w kɛ bi wä naŋ kä ŋu kɛ bi naŋ ŋu mi ci ji̱n ɛ ready kɛ jɛ cuc lät. Mi kä mi ŋä ji̱n ɛ ready kɛ jɛ ciɛ cuc lät. Moc nɛ ŋä mi nan luäŋi kɛ thoŋ ciɛ thäm ŋu ɛn mi luäŋ kɛ läni mi läni jɛ nɛn ni thira mi kuɔkɛ. So lakin go̱o̱rä thäm ti nɛn thira mi kuɔkɛ. So a jɛ nan dee lar yɛ nɔnɔ. Ba ka ba lar yɛ na mi a lɛ rɔ kɛ Bentiu nä kä jɛ na mi a bi tuɔɔk kɛ Bentiu nä. A kä na tuɔɔk a yɛn caap rɛl rɔ kä kɛ gaat. Whether bia wä Jubal Nubɛ ko bɛ tuɔɔk duŋ Bentiu. Whether bia wä Jubal Nubɛ, whether bia rɔ bar nikä a raan gula ki raan ci wä rɛ jan a raan gui ni jɛ Jubal Nubɛ thiaŋ ni jɛn kɛ yɛ jɛn a mi a lɛ rɔɔdɛ nɛ. Mi a bi tuɔɔk nɛ bi na puɔt den kal inan badä. Nɛ kal yun ni nan badä kɛ naath. So ko ci ŋuɛn luny jɔw nɛ kal nan cia bi te thin ko ci ŋuɛn cɛ luny jɔw. Bɛ mɛr nɛ gɔaa kɛ yɛ kal kɛ yɛ bɛ kuɔt ti cia go̱o̱r ŋuɛn. Ŋuɛn nan bɛ kuɔt ti cia go̱o̱r. Lakin ko tɛri ma lar ni yɛ lär ti ram mi kuɔn ni jɛ cɛ jɔn in ji̱ Bentiu wä ba yɛ nä kɛ biarɔ nä kɛ bi to no jɔn ni jɛn kɛ ri ti a ben kɛ yɛ nä ti bɛ nuŋ ŋuɛn kɛ jɛ kɛl ti jɛl kɛ ŋuɛn kɛ cɛnta. Jɛn kɛ ri ti a jɛl kɛ ŋuɛn kɛ cɛnta ni ti yɛ nyin kɛ di dhany ri yɛ tɔ ba jɛ yɛn cap. Lar nɛ cap Bentiu cap nuɔ lar nɛ kɛ lär. Ko jɛn kɛ ri ti a jɛl kɛ ŋuɛn kɛ cɛnta ni ri yɛ tɔ ba jɛ kɛn. Cɛ dɔktor mi wä ni wal cɛ dɔktor wal dɔktor mɛ ca kɛl ni. Ŋuɛn mɔny tuil cɛ dɔktor in dɔktor wal a dɔktor mɛ ca kɛl ni mɛ jälä mɛ ca kɛl ni kä. A dɔktor mɛ no̱o̱ni mɛ ca kɛl ni cɛ rial ni mɛ ca kɛl ni kä. A dɔktor mɛ jälä jɛn kɛ mɛ ca kɛl ni. A yɛ lar mi a wänä bɛ kui̱ nathɛ. Jɛ lat dɛ lam ŋän please biɛlɛ wä go̱r. Liŋa history mɛ biɛlɛ wä go̱r mɛ ji̱ ram mɛ gɔr kɛ ji̱ ram pɛl pɛl kɛ ji̱ ram naŋ ti media. Biɛ wä go̱r but go̱r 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 many but cu bular dɛn tɔŋ. Kä cu kuŋ kä news media biɛ wä go̱r wu jɛ cɛn kɛ bun ɛ ca kɔ lat dɛ biŋä muc kɛ riɛk thin kɛ kumɛ dhɔra mɛ la guiyɛ naath. Bɛ lar. Lakin please keep it. As lat cɛ lat ni jɛ. Mɛ cɛ thiec mi dan cɛ kɔn thiec ŋu mɛ gak kɛ America mɛ. Kɛnɛ dhɔr yal Russia. Thaŋ kun dee kɛ wee economic, thaŋ kun dee kɛ wee yɛ wä Russia go̱r a ben nhial a bumɛ, thaŋ kun dee kɛ wee ni. A yɛ lar a history mi tɔt, mɔyɛ ŋɛ kɛ tham kä liɛŋɛ jɛ yɛn ŋuanɛ. Ciarɛ jɛ liɛŋɛ jɛ history mi bɛ lar yɛ mɛ. Kä wä go̱rɛ, educationally, wä go̱r bɔw nɛ kɛ. Mɛ ji̱ ram pɛl pɛl, mɛ buk dee go̱r bi jɛ, bi go̱r buk dee, bi jɛ buk amɛnɛ wä kuɛnɛ. Kɛ biɛ wä jiɛ rɛydɛ. Kä biɛ kuɛn wi̱c mi di̱i̱t, cuɛ kuɛn wi̱c mi tɔɔt, mɛ biɛ kuɛn bi la yɛ agitate, no. La kuɛn buk kɛ education kä wä bi gɔaa, kä wä bi ŋɔa ŋa̱c. Min gak kɛ Russia kɛnɛ America. Mëë da Russia kɛnɛ America kɛ Second World War, Second World War. Russia kɛnɛ America, ɛ kɛn tëë kɔn ɛ dak kɛ dhɔr in cɔal ɛ Germany. Russia kɛnɛ America mɛ, kɛnɛ tëë kɔn dak kɛ Germany kɛn, ko Germany la bum ni jɛn. Kɛ British. Ɛ kɛnɛ tëë kɔn tëë dak kɛ Germany, ba Germany dak ni piny. Kä mëë dak kɛnɛ Germany ŋu. Kɛl bɛ lar kɛl cɛ bi lar. Biɛ wä jek gbɔwnä. Mëë dakɛ ni Germany, Germany tɛkɛ scientist ni. Scientist ni wee muɔ̱ɔ̱n diaal mëë dan tɛkɛ Germany. Ti lar kɛ mäy, ti buɔ̱m buɔ̱m, ti lar kɛ walɛ kɛn ti buɔ̱m buɔ̱m, ti lar kɛ ti buɔ̱m buɔ̱m kɛn. Tɛkɛ kɛ Germany scientist ni. Let me tell you from today, mi kui̱ yɛn ɛ wän. Scientist ni ci tekɛ America, scientist ni ci kɛ tekɛ British, scientist ni mëë dan tekɛ kɛ Germany. Lar kɛ ti buɔ̱m buɔ̱m kɛn. Mëë ca guiyɛ kɛn ca kɛ lar ma wä bi wä tekɛ kɛ mäc ti ba yɔr bi ma ji̱ wä tuɔk jɛ kɛ Germany. So mëë ci Germany nyin kɛ lat. Cuɛ go̱o̱r bɛ na control kɛ wä jɛn cɛ la ram mi ci la scientist diaal cikɛ tëë jɛ. Cu America mɛ kɛnɛ Russia jɛ wä nyuur garɛ mɛ banɛ dä kɛ wä scientist ni kɛ ti muk kɛ continue banɛ dä. Wanɛ wä dä bi scientist bi naŋ ba scientist naŋ ban kulɛ wä buɔ̱m. Agreement gan da̱rɛ wä. Mi tekɛ Russia kɛnɛ America mɛ cäŋ walɛ mɛ, mi moc kɛ mɛ ikɛlɛ kä ca gɔr kä pi̱cɛ kɛn. Cu puɔ̱nydɛ ɛn Germany mëë ci ko̱r ku tuɔɔk mëë ca ku dääk kɛn ɛn Germany. Cu America mɛ ko̱ la pɛth ko̱ jɛn gat mɛ puɔl puɔl mɛ la pɛth mɛ la ŋɔak ŋɔak lɛr kɛ pɛth. Ɛ gat mɛ pɛth pɛth la lɛr ŋɔak kɛ pɛth bɛ ŋɔak lɛr kɛ pɛth bɛ pɛth bɛ pɛth. Cu America mɛ yuɛ pɛth cuɛ kuäär scientist ni la kuäär scientist ni duŋ Germany cuɛ wä naŋ cuɛ nööŋ. Kuäär scientist ni min te kä Germany cuɛ naŋ cuɛ nööŋ. Cuɛ nööŋ America mɛ cuɛ lead scientist ni ti kɔn ti tekɛ jiɛn gat mɔ cuɛ kɛ naŋ. Kärɛ lead lɛ ciɛ cuɛ naŋ ni gat rɔ kɛ jiɛn cɛ kuäär yɛn cɛ jɛ. Kɛ ji̱ raan mi la guic i̱ duɔ̱ɔ̱r cu la guic in i̱ wä ram mi lät ram kɛl. Tɛk ni ti a jɔwdɛ. Ni buɔ̱m buɔ̱m tekɛ jɔwdɛ ram mi ruac cieŋä mi ruac bä ta̱t ni buɔ̱m buɔ̱m te jɔwdɛ. Ci ruac ni dɛŋ cu guic ni dɛŋ puɔ̱ny ni buɔ̱m buɔ̱m kua ŋa̱t advice kɛn. Cu la guic ram na lät duɔ̱ɔ̱r buɔ̱ny jɛn mujrim tɛ mujrim in ti ŋuan ti a piny ti kua la thuc kɛn. Jɛn ca kui̱ kɛn ɛ woo ɛn scientist ram kɛ lat ɛmɛ lät ɛ. Ca wä naŋ ni kuäär scientist ni. Kɛn America mɛnɛ. Ca nööŋ kä America mɛ. Ca kui̱ dhɔr in cɔal Alabama. Biɛ wä jiɛ rɛy bɔw. Cɛ ti thi̱n. Ɛn guäth mɔ ci dhɔr in cɔal Russia. Cɛ naŋ ni scientist ni ti lar kɛ mäc kɛnɛ thɔr biɛlä kɛ tayara. Ɛ kɛn ni cɛ naŋ jɛ Russia. Ti kɔ lar kɛ mäc kɛ lar kɛ tayara. Ɛ kɛn ni cɛ naŋ jɛ Russia. Cɛ kɛ naŋ cɛ kueŋ kä Ukraine. Ukraine an kuɛl nin mëë kua kala mëë ku Kalashnikov kua teth Kalashnikov. Aran Germany ci aran ɛŋu. Thank you. Mɔyɛ ŋa kɛ tham. Mɔyɛ ŋa kɛ tham. Mɔyɛ ŋa kɛ tham. Ɛ tham a jɛ lät. Ɛ tham lät dee marä kä nyɛ marä. Nya tuɔy nya tuɔy mɔyɛ kɛ tham nya marä ɛ tham du lät. Ɛ lual ɛ tham du lät. Ini diaal kɔn ka ciöt kun kɛ tham dun jɛ lät. Cu ŋut tëë di. Mëë ci Mɛrkɛ mɛ ku ben cɛ scientist ni cɛ ku nööŋ kä ci Russia cɛ scientist ni kɛ naŋ. Ci Mɛrkɛ mɛ cɛ kuäär scientist ni cɛ bɛ thiec cɛ jiök garɛ. Kä scientist ni ti ta̱th mɛ ikani. Mɛ ji̱ ta̱th kɛ scientist ni kuäär scientist ta̱th ni wal. Ta̱th ni wal kɛn diseases. Kɛ disease ni kɛn ta̱th luäŋ lä ni disease ni disease ɛ wadɛ. Na disease ni diaal kɔn nan ti wi̱i̱ muɔ̱n ti lar kɛ kɛ scientist ni kɛ tir. Jɛn cɛ kɛ jiök ŋän ram a cia nööŋɛ ɛ ŋän kuäär a puc scientist ni ba lar ni disease ni ti kɔn luaŋ kɛ na ti lɛl kɛ na di ti na kɛ na jɔan kɔn ka kɔn luaŋ kɛ lɛ ni. It's my duty mi ta̱a̱ ɛ scientist ni cɛ lɛr. Ci Mɛrkɛ mɛ wee waa kɛ scientist ta̱a̱ kɛ mɛ ta̱a̱ tayara kani. Cɛ kɛ jakä naŋ ɛ Russia. Kua ba mɛ ikɛ lɛ thin. Cɛ bi wä lɔŋ kɛ dɛn ɛ history mɛ go̱o̱r bi go̱o̱r bɔw ni cɛ mɛ go̱o̱r ba ilɔrɔ. Cɛ dun dɛn tɔŋ kɛ cɛ dun mɛ go̱o̱r bi ran kuën jɛ la ji̱ kuɛn bɔw ni. Ci Mɛrkɛ mɛ cɛ jɛ nyɔ jiɛn cɛ Russia jɛ Russia wurɛ ŋun scientist ti. Scientist ti te mäc ti ŋun kɛ ta̱th kɛ mäc ti bikɛ ben dhɔr kɛ nɛɛkä. Ɛ scientist diaal bäkɛ naŋ ca jiök wakɛ mëë can li̱c ni mɛ lɛl ɛ ɣöö scientist ti bi luäŋ kɛ naŋ tɔ kɛn tɔ bä luäŋ naŋ bi ram rɔ moc. Cɛ rɛ mi ci duɔ̱ɔ̱r da̱a̱k bi ram rɔ tem dhɔn ni mi dɛl mi yaŋ mi li̱w di ŋä jiök dhɔn ni kɔn i̱ tem ni wä ni nyɔk kɛ luc jɔw. Kä can yaŋ can guec can ɛnɛ. Can guec can ɛnɛ kɔn ji̱. Di ŋä wä nyɔ jiök ji̱n riŋ ti kɔn tem guec mi na luc ni kɛ jɔw kä can ɛnɛ kɔn ji̱ guec. Kɛ kɛw can kunä kɛ cɛ can mok kunä. Di ŋä bɛ jiök nɛ ji̱n dhon ti kɔn ci tem wä ni mi na ni kɔ ji̱n ci bom yiɛ tɛm kɛ ji̱n ci cow ciɛ tɛm kä ji̱n ki̱i̱r tem kɛ lap ji̱n. Kuɛ rat tem ram kɛ temdɛ cɛ tɛth lɛ yɛ puc bi ram tɛm kɛ temdɛ. Di ŋä bɛ jiök dɛn tɔak nɛ ji̱n luc kuɛn luc ri̱ŋ inan jɔw kä ri̱ŋ cɛ nɔŋ gaat kä cäŋ. Ca jiök Russia ciɛ bi jiɛk ar maar cakɛ bi kam ji̱. Jɛn nɔŋ mɛ ikɛl ma cäŋ a walɛ mɛ. Jɛn ni an dakä ni Ukraine ma cäŋ a walɛ mɛ. Jɛn ni an America mɛ goro ni scientist ni. Ciɛ thilɛ mɛ goro kɛ Russia mi jɔrɔ goro ni scientist ni Russia derɛ kɛ luɔŋ kɛ ko derɛ kɛ luɔŋ kɛ nɔŋ di cakɛ lɛ luɔŋ kɛ tɛdi. Bɛ wee bɛ wä ni nɛnɛ dee wee anɛ cɛ Ukraine ko Ukraine mi da nyin guɔl a task kɛ thin a mɛ lial kɛ ŋuth thin lial kɛ ŋuth thin. Ci Russia scientist ni kɛ nyɔk wee naŋ guäth diɛn cɛ ŋäc. Mi bokɛ nɛ Iran ɛŋu ɛ duŋ scientist ni. Kä wee Iran cɛ scientist ti ŋuan cɛ kɔ ti lar kɛ wun lar kɛ nuclear weapon. Ca go̱o̱r ɛ wi̱ny muɔ̱n. Mi bokɛ nɛ, let me tell you the second version mi dɔ̱ŋ bi wä go̱o̱r bɔw ni. Egypt mëë dan cɛ kɔ tekɛ scientist ni ti ci wä thi̱n ti tɔ Russia ni ca kɛ na wä go̱o̱r ɛ bɔw ni. Ca kɛ thuya kɛ na Israel tekɛ scientist ni. Ɛn tha̱a̱ŋ tin tëë kɔn tëë kuakä lɛ cäŋ ɛ jiäk kɛn Israel ɛmɛ dan ti cäŋ kɛ jiäk kɛn gaat Israel tëë nakä kɛ Germany. Ca käp tha̱a̱ŋkiɛn ca kɛ jakä bi lät bi ca kɛ threat kɛ bi lät ni kɛn mäni mɛ cikɛ li̱w ɛ thä kɛ ŋot kɛ gaatkiɛn tëë kɛ ca kɛ naŋ Israel ca wä la̱t ni nyin Israel kɛn. Kɛ ba ji̱ threat ba ji̱ jiök ji̱n ba nɛn ji̱ kɛ bi lät ni ji̱n kɛ nɛy kɛɛl. Ɛ ta̱a̱ kumɛ nɔnɔ. Ɛ ta̱a̱ kumɛ. So te nyin wan te bä thi̱n ti tɔ̱ history ni ti ca go̱r ŋa kɛn. Kɛ ca go̱r bä thi̱n lɔŋ kɛ ɛn kuën ɛlɔŋ kä cɛ wä ŋa̱c ŋɔak kä cɛ wä liɛ yiëŋ ŋa̱c ŋɔak ni nɔ. Na wä kuën ba ca bä kɛ wä ca rɔ kuën kä rɔɔdɛ. Mɛ duɔr jɛ bɛl bä wä ji̱ lakin kuën kä rɔɔdɛ. Cakɛ kuën wä tɛm wä län kɛ na kɛ tɛm wä län kɛ nɔ kɛ ji̱n a biŋ a ji̱ liŋ kɛ nɔ kɛ lɔt ni ji̱ ram wä liŋ piny ɔ. Kɛ ji̱ ram bi video dɔ translate dɔ. Cä län ni wä ni nɛ ŋän tɛkɛ mɔ wä län ni jɛ kɛ tɛ ti wä län ni kɛ ti naŋ bä nyin a bä kɛ naŋ bä kol ni nyin kɛ nɔ. Please, wianɛ mɔ wä yɛ kɛ tɔt kɛ ji̱ cäŋ bi ŋɔ gɔaa ni wä län ŋa̱c la dee bä län ni jɛ thɔŋ mi. So jiɛn dee lar yiɛn nɔ tɛkɛ ti nyin ŋuan ti tɔ nyin wec muɔ̱n tɔ secret ni kuɛn kɛ kɛ bɔw ni ca kɛ jɛk lɔrä. Nɛ ko̱r mɛ tëë kɔn kä South Sudan ni cɛ bäk lɔrä tuɔɔ for reason. Ko̱r tekɛ Sudan tuɔɔ for reason. Thilɛ mi tuɔɔ lɔrä wi̱i̱ muɔ̱n. Ɛ wä ba i̱ duäc ji̱ Nuɔ̱ɔ̱r duäc ji̱ for reason. Kuɔnɛ background du ji̱ Nuɔ̱ɔ̱r ɛ ji̱ ram mi very intelligent kɛ smart. Mi no̱o̱ŋ kɛ nɛ yɛ majority no̱o̱ŋ kɛ nɛ yɛ America, America mi dee pän no̱o̱ŋ majority lɔrä cɛ wä ŋäc yɛ tɛm bɛ jɛ kɛ yɛ. Kingdom ni diaal te i̱ ruëëc nɛ wal tiakä te thi̱n yɛ Nuɔ̱ɔ̱rä. Kingdom mi te i̱ ruëëc kä North te i̱ ruëëc kä Kush, Kush Kingdom. Tiakä te mi di̱t thi̱n, tiakä ji̱n, tiakä te mi di̱t thi̱n yɛ Nuɔ̱ɔ̱rä. Mi kui̱ yɛn ɛ wɛ̈n ɛmɔ. Yɛn Nuɔ̱ɔ̱rä tiakä ɛ role mi di̱t lɔ̱ŋ. Kä kingdom ni tëë kɔn ɛ te kä Egypt tiakä ɛ role mi di̱t lɔ̱ŋ. Ŋa̱ckɛ yɛ, nɛnkɛ yɛ. Lakin ca go̱r ba lar yɛ. Ɛ yɛn smart ni yɛn Nuɔ̱ɔ̱rä tiakä very talented ko̱r kɛ ŋu kɛ ruac kɛ ŋu tekɛ kɛ yɛ. Ci bum ni ɣöö yɛn nɛy ti ba yɛ bä ji̱ bum ni ji̱ndun. Ɛ ɣöö gaatkun ba kɛ bɛ jiɛ bikɛ bä la scientist ni kä America mɛ. Gaatkun ba kɛ jiɛ bi la scientist ni kä Europe. Gaatkun ba kɛ jiɛ bi la scientist ni kä Australia. Ca go̱r panykun yɛn. Go̱r kɛn kuaykun. Kɛ kuaykun ɛ kɛn kuay tëë kɔn ni kɔn a ruac kɛn wal. Mɛ dakɛ yɛ mɛ ca go̱r ni panykun ɛ go̱r dɛn tɔaŋ go̱r kɛn na tɔŋ ti kɔn na kar kuɔth ni kɛn kuay tekɛn gui̱diɛn ɛ pany kɛ intelligent ko America. Ram mɛ bo̱r mi la duɔl ci la lär min jiɛn a lär kɛ ji̱. La gui̱n la ji̱ wala ji̱ ram mi gɔaa kɛ jɛn a mi a go̱r ɛ puɔ̱nydun ɛ. The same thing mi go̱o̱ri nyal ɛ wä biɛ kuɛn go̱o̱ri yɛ kɛ ɣöö tɛm mi te puɔ̱nydɛ mi bi jiɛ kä bi gaat bi kɛ jiɛ puɔ̱nydɛ. Bɛ ji̱ bɛ nyɔk kap nhial bi bä tɛ kuay jɛ la bä ŋa̱ kuɛni kɛ ɣöö bi tɛ kuay. Ci la kuɛni ji̱ lɔɔrä wa kuɛni kɛ ɣöö nyamɛ beautiful tɛ lɛr kalas ciɛ wä kuɛn kɛ lɛt ni kuɛn ni kuay. Mi ciɛ ŋa yɛn mi la nɛn ɛ wur bɛ wä kuɛn ciem bɛ kuɛn ciem kuɛn kɛ ni kuay. Ca kuɛn ni wä ni nɛ gal wä la yɛ ŋa ni go̱o̱n ni bakɛ bä te kɛɛl cieŋ bɛ ŋa bɛ luäk kɛ niɛn bɛ ŋa bɛ luäk kɛ tɔɔy nɔ. Go̱o̱ri ni kuay. Let me tell you secret, mi cia ŋä yɛn man kä cia ŋä yɛn wunä go̱o̱ri ni kuay. Ci la go̱o̱ri ni kä nɛ ciek bä go̱o̱ri ni bä wä cieŋ bä wä dap bɛ tɛ kuay. Thilɛ cieŋ mi la go̱o̱ri wä ni ŋän cieŋ bä wä mi̱th ma mi̱th cien yɛn ciek. Mi̱th cien yɛn mi̱th jɛ gua̱n mi̱th jɛ gaat man ma tɛ cien yɛn mi̱th. Mi̱th kä pua̱a̱k kä ca mɛ nyin kɛ dhir yɛ guiy yɛ wee jɛn cɛ go̱o̱ri kuay. Ma ciɛ go̱rä ni kuay go̱rä ba wee gaat ciɛ nyaŋu dhɔr ciɛ nyaŋu. Gɔl ciɛ nyaŋu jɛn in go̱rɛ. Cɛ go̱rä puɔ̱nydu ca wä ji̱ wurä bär mi gɔaa mi dho̱o̱ mi di̱t go̱rä ni kuay bäth bɛ tɛ kuay bɛ tɛ kuya bɛ wee ŋän nyaŋu ta kuay ta kuya. Jɛ la go̱r ciɛ kɛ wur bɛ la wi̱i̱ go̱rä ciɛ ku cäŋ tɛkɛ muɔ̱ny bi wee bi wä go̱r bi wä go̱rä ciɛ bi muɔ̱ny lac kɛ wä ciɛ go̱ bɛ tɛ kuay. Bi wä go̱o̱r ji̱n ciek kɛ wä bi te kuay ji̱n wur bi wä go̱o̱r kɛ wä bi te kuay. Thilɛ ram mi dee nɔɔnɛ wä bi te kuay. Jɛn baba lar yɛ wä yɛn ni kɔn ni ti baba lar yɛ wä nɛ jɛn a mial lar kɛ Bentiu nɛ. Kä bɛ gi̱i̱n a pal. Baba lar ji̱ Bentiu lar. Cu yɛ lɔw tiakɛ mɛc kɛlɛ cɛ tiakɛ thuɔ̱k cɛ tekɛ almost ci duɔth ni 7 minutes bä tekɛ 1 hour. Yɛn ji̱ Bentiu. Tiakɛ mɛc kɛl. Ci mɛc kɛl dun cɛ thuɔ̱k. Yɛ lɔw. Jɛn ɛ bee kä yɛn ɛ. Jɛn ɛ pɛl mi lar kɛ piny nɛ ma both dhɔl. Bɛ mi wujum jɛn ɛ yien kɔn kɔ lɔw. Kuɛ ŋuan ɛ cum ɛ yien kɔn kɔ lɔw. Yɛ lɔw nɛnɛ. Ti tiakä America mɛ tiakä Australia. Bɛ nyɔn ɛ kɛ mɔc lar bɛ jiɔ yɛn go̱r ɛ nyuur. The same thing jɛn dɔp nɛ kä Pangak. The same thing jɛn dɔp nɛ kä Ji̱kany. Go̱n ɛ nyuur go̱n ɛ guɛydɛ kɛ nyin ɛ gɔw. Especially Nuɔr community ni kuar kɔn tekä kuar Ji̱kany, kuar Pangak, kuar Pow, kuar Bentiu, go̱rɛ wä bia car kɛ future. Ci cär yɛn kɛ wä community mɛ tekä America mɛ kɛ car mɛ community mɛ te piny. Ci ji̱n kuäär community kä mɛ tekä mɛ te piny kä ji̱n bä car mɛ nɛɛkɛ tekä America mɛ ti mɛ ji̱n kuäär piny thɔk mi car mɛ nɛɛkɛ tekä America mɛ däk kɛ gɔw di ba. Mi dee mi gɔaa kulɛ kä dhɔr. Cu la car ni wä raan mi cɔr a kala bɛ luäŋ ni ŋäk kɛ ni wä car ɛ ram dɔr a luäŋ kɛ wä dee ji̱ kul luäŋ. Ti diaal a go̱r ni kɛ. Ciari kɔ ram a dɔr a luäŋ te pa̱ny ca jiɛ man ni nyin ŋuan. Kɛnɛ nyiri nyin ŋuan kɛnɛ ŋuan wuni nyin ŋuan. Ala mi da la kɔn ni ɣɔk kɛ wä bi gatdu bɛ la raan bi gatdu wä gɔr. Te pa̱ny ca la jiɛ kɔk kɛ dam ni kɔk kɛ wä kɛ wä bi gat bikɛ wä raar ba mi gɔaa ba wä lɛr kɛ raar. Cɛ i̱ bi jiök kɛ ci wä tram kɛ baŋkɛ. Cɛ i̱ bi jiök Libya jiäk ɛ puc. But ci thil ram mi dee mɛr jiök ji̱n ci wä kä thil ram dee jiök wërɛ. Bi yɛ ku car ji̱n. Ku thil ram dee mɛr jiök ji̱n ku mi wä raar bi rɔ luäŋ mi ku ji̱ riɛny bi rɔ luäŋ. Lakin cä raan dee mɛr kuɔ ji̱n wërɛ a ji̱n wä raar wä Libya cä ŋa dee mar cä raan dee mɛr kuɔ ji̱n wä raar wä Libya kä wër Europe kä no cä raan dee kuɔ. Kɛ wä jɛn a decision mi between death and life. A tëëkɛ ni lia̱a̱ a decision bumbum. Ji̱n nyam mi ci decision mi ciɛ naŋ kɛ ji̱n dhol mi ci decision mi ciɛ naŋ wa Libya kɛ wa Tunis. A lia̱a̱ kɛn a tëëk kɛn decision da̱a̱r a wä ti. Kɛn ni lia̱a̱ kɛn tëëk kä gatdu mi ci decision mi ciɛ ka̱n mi ciɛ jakä wɛ kɛ puc bɛ wä Libya. Ŋäcni jɛ kɛn da̱a̱r a wä jɛ lia̱a̱ kɛn tëëk. Cu bi wen ji̱n gat dee cɛ ci kuɛ wä cɛ bath no wɛɛkɛ kɛ wä mi cɛ tëëk. Kä bɛ wä li̱w kä mi cɛ li̱w bɛ tëëk wɛɛkɛ rɛw. Kɛ wä duɔ̱ɔ̱p ɛmɔ ɛ between death and life. Mɛ wä wä kään Kuoth ɛ wä cuɔp. Ɛ bɛ nyinkun diaal la̱t mɛ kɛ Kuoth ɛ cuɔp. Bi nyinkun la̱t. That's my message to all of you. Duɔ̱ɔ̱p Libya cɛ easy. Ɛ Libya cɛ easy. Ɛ rɛ yiër wä na mi kual ŋu cɛ easy. Mi kulɛ cop kɛ Europe. Cɛ easy can lakin Europe bi kulɛ te guam tɔt bi kulɛ wi̱i̱ yiëë kɛ bi cie muɔrɔ kulɛ luä. Tha̱a̱ŋ na cikɛ bi cop. Tha̱a̱ŋ na bikɛ cop. But kä cɛ lun ni wunɛ ni kɔn kɛ cop kɛ ni di jiɛk kɛ ni di kɔw. Go̱r raan ni ɣöö bi raan gɔaa. But ma kɛ rɛy ca jɛ. Cɛ lun ni ɣöö raan mɔ jiɛk. Jiɛn di lar yɛ bä pɛn wun ca bi wä lɔŋ ba bä la ni yɛ ni duŋ pany ni jiaar. Kɛ ni rɛy bin ti kɔ. Mɛ lar mi lɔŋ ni na cɛ la ni business. So dämaar kä nyimaar mä la guic jɛ diɛn tɔŋ te business mi lär thilɛ business mi lär. Luakä ni na. Luakä ni na thilɛ business mi lär ni jɛ. Thilɛ ŋɛ business mi lär ni jɛ luakä ni na. Luakä ni nuɔrä thilɛ business mi go̱o̱rä. Luɔn te pany bä wä lät cä biɛn kä kui̱n wa lät. Latdä luaŋ rɔɔdɛ ta̱a̱ lät kä cäŋ cä bir walɛ mɛ cä bi ben kä media dee nyuur ciɛnä. Luaŋ ta̱a̱ kä America mɛ run diaal. Ka mɛr bä raak kä live pa live pa yɛ bä tuɔɔk kɛ 2:14 kɛ ci ko̱r cɛ tuɔɔk. Ji̱n mi kui̱ history dä. Live kɛ video tuɔɔk jɛ kɛ 2:14 ni ci ko̱r cɛ tuɔɔk. 2:13 ci ko̱r tuɔɔk, tuɔɔk bɛ America mɛ 2:14 tuɔɔk live tuɔɔk tuɔɔk. Kä live mëë tuɔɔk jɛ cɛ ŋän kä rɔadɛ ni tuɔɔk jɛ bä ri̱n thin nɔ. Ɛ mëë tuɔɔk jɛ tuɔɔk ɛ nyamɛ cɔal ɛ Teresa Jubek kɛ thok jalap ni. Mëë muɔc ŋä interview kɛ kui̱ unknown gunmen. Mi ci wä kulɛ mi ci unknown gunmen kulɛ cuɔ̱ŋ ɛ walɛ mɛ kä Juba mɛ kɛ ci identify who is unknown gunmen. Lo̱c ni jɔw mɛ kui̱ jɛ mɛ go̱o̱ri jɛ jiön ŋä dɛŋ go̱o̱ri jɛ video du mëë jiöl ɛ tuɔɔk ni wunɛ nɛ bi wä kä live bɛ jɛ kä ji̱ bɛ go̱r kä Teresa Jubek interview bɛ jɛ kä ji̱. Biɛ wä guic. Lɛr ni interview kɛ kui̱ unknown gunmen. That was in 2015, 2016. Lɛr ni interview duŋ unknown gunmen kɛ thok jalap ni. Cɛ kui̱ ni jɔan cɛ jo ko ca jo ciɛ manɛ ji̱n mi go̱r wut mi kuan thuɔ̱k ni. Mɛ bi la thuɔ̱k kɛ ŋu mɛ nä na kä Juba mɛ ŋu. Gat cɔal a Dɛŋ, gat cɔal a James Dɛŋ go̱r ɛ ciötdɛ jɛn ɛn thuɔ̱k. So tɛn i̱ duec malic. Ɛ ɣöö show ca bi gä. Jiɔ ji̱ muɔcä kɛ tham kä muɔcä kɛ star. Ɛ ɣöö show ca bi report kä show ca bi gä. Cɛ jiɔ muɔcä kɛ tham kä ɣöö tɛkɛ business mi go̱o̱rä tɛ mi la̱rä ni jɛ duundɛ business kɛ tɛkɛ movement mi la̱rä kɛ no. Luakä ni naath. Cɛ rɛ mi cɛ kuën ji̱ mɛ wä liŋä kɛ video na walɛ ji̱ ram nan ci thiec nɛnɛ ji̱n. Luäk ni naath kɛ duundɛ business duundɛ cɛ business. Luakä ni nuɔrä kɛ ɣöö mi kuec kɛ nuɔrä ba ŋa̱c kɛn. Mɛ tɛk riɛk mi dee ben mɛ dee gat nuɔrɛ jiɛ bɛ gat nuɔrɛ bɛ kän a jɛ la̱tɛ. Ka I believe cɛ guamɛ tɔt cɛ rɛ thin cɛ kamɛ di lel. I believe ci kä kän ɛ dhiec kɛnɛ ŋuan ti kɛ kän. Mɛ Jubɛ kɛ mɛ South Sudan in general mɛ rɛy piny kä mɛ ciek nuɔrɛ kä kɔn kä mɛ raar rɔ mɛ riɛ tɛk riɛ ti ŋuan ti kɛ kän. Mɛ cikɛ la nɛ diɔk dee kɛ la nɛ ŋuan including Parkul. Parkul kän ɛ go̱rɛ dee wä nä kɛ lany thiec ɛn Parkul go̱rɛ jɛ bɛ kuën yɛ. Dee näk kɛ lany dee wä näk kɛ tukɛ December dee wä bar. Tɛn ni ŋuan dee kän kä Matar ti ko̱r kɛ Matar Juba mi nan ti kän ti ŋut tëëkɛ mɛ cäŋ walɛ mɛ. Tha̱a̱ŋ kiɛ registration ni ca bi lan ni kɛ ni di nyin gɔw. Tɛn ni dee kän kä cä ko̱r kɛ Matar duŋ go̱o̱r bä na käp dee käp dee ku kam jaŋ. Ma ŋa̱ ram mi lɔc jɛ mi thi lɔc jɛ nuɔɔr. Dee kɛ käp dee kɛ la loc Blue House. Kɛ wä latdä kä Matar wä bä na diaal ba käp kä Matar. I was the one, I was the chief in an käp jɛ Matar kä security at the time. Then a la käp dee kɛ luɔc jɔw. But kɛ ɣöö ŋän ca nɛɛkä cakɛ binä bakɛ kän. Cɛ tuŋ cɛ nɛɛkä cakɛ kän. Cɛ na naŋ cɛ naŋ rɛy UNMISS cɛ na des kɛ tat ciɛr cɛ naŋ rɛy UNMISS. Ta̱a̱ kɛ officer ti la officer ti la tha̱a̱ŋ yɛ la gi̱t rɛ fa ŋäc ŋäc kɛn mi ran jiɔ dɛŋ ri jiɔ dɛŋ. Jɛ ram yɛ kuun inaŋ na na kɛ UNMISS dhɔl nuɔrä bä ti ci duɔth kɛɛl kɛ kumɛ. Ŋuɛnɛ mi da raan ɛmɛ lazim in guɔr kɛɛl mi da raan ɛ ca wi̱c ca kula kuɔ tat cɛr bä guan bä thuak jiɔ naŋ ɛn ɛ ti naŋ nɛ kɛ ba kɛ kɔam piny thok UNMISS bikɛ rɛ yot bikɛ rɛ UNMISS ba bä raar. Ba kɔ na ji̱ jɛl kɛ duth mi ba kɛ ŋäc ɛn wukɛ jal ca bi cop UNMISS ba kɛ bar. Bi dee kui̱ŋ rɛ tat cɛr bä kɛ naŋ bä kɛ kui̱ŋ piny kɛ UNMISS. I did it. But ca liaŋ ni rɔɔdɛ ca go̱o̱n bä ben bä ba la radiɛn cɛ ŋän. Radiɛn thi̱n mi ci kään bɛ lar yɛ bɛ jiɔ dɛn tɔŋ ni kään ŋä. Tɛ ram mi a duec kɛ muthɛ den där wec dɛn ɛ cuɔ bɛ naŋ wɛ kään yuɛ kɔt cɛ luɔc kɛn cɛ luɔc kɛn Jubɛ. Kɛ ɣöö lɔc jɛ göl cɛ luɔc kɛn ja̱a̱ŋ. Tɛ nyɛ jäŋ mɛ ruer cɛ nyam a kuec lueth cɛ ruer. So I do know all a lot of cɛ go̱o̱n wä bä lanɛ kɛ history nɛ nath kɛnɛ wä bä lanɛ kɛ kɛ ŋun ti yɛ lan nɔ bikɛ wä liŋ cäŋ kɛl. Ɛ wä dɛn tɔŋ duundɛ business kɛ duundɛ nhɔk ni na kɛ dulɛ ni na kɛ biɛ wä liŋ cäŋ kɛl. Ŋän moc ni ji̱ answer ci jiom nan bi moc answer. Kɛ wä ci thiec nɛnɛ ji̱ lɛ ri jɛ la business. Ɛ kɛ lɛ ri mɛ ruac mɛ business duundu. Ɛ kɛ luɔk ni na duundɛ luɔk ni na thilɛ business mi tëë ŋä. Mi ci jiom moc kɛ thɔm moc kɛ star cɛ business. Thilɛ business nɛn Facebook mɛ thiŋ ŋä rial thi̱n thiŋ ŋä ji̱ ni thi̱n. Thilɛ mi ca jiäk kä Facebook. Kɛ jiök ŋa ba tɛk yuɔr piny bä ŋu lɛl tɛ ti nyi ŋuan la wa jiɛ mɛ bi thiaŋ ci jiɛn a palɛ thilɛ mɛ go̱o̱r thi̱n. So I don't need go̱o̱r ni wä bi liɛŋ kä bi ram mi tɔɔt mɛ a piny bɛ liɛŋ kä bi ram mi kɛy ŋa̱c wuŋ mɛ nä nuɔrɛ bɛ liɛŋ. Kɛ mɛ cɛ lɛt kä amni kä cɛ tɛ kɛ information na bä li̱w kä information ma kac ni kac cakɛ lɛ na ŋuɔ̱t bä li̱w kɛ kɛ. Nɛ nyi ŋuan cikɛ tek kä amni nä cikɛ lɛ lap kuar kä cikɛ li̱w kɛ information na kiɛn thimɛ thilɛ benefit mi a jɛ kɛ na ŋän go̱o̱r bi na benefit jɛ kä ŋa ti kɔn ɛ cä ŋa̱c ba kam nɛ kä. Ko ca ŋä dap pɛy nuɔrä kä ŋän gat nuɔrä. Ma kuɛy kɛ nuɔrä bɛ lar kä bä jɛn riɛk ma ben cie mi jiɔ ji̱ Bentiu jɛn kɛ riɛk mi a lɛ rɔɔdɛ nä. Buɔ nɛn cɛ lar cie marä kä Bentiu bi nan cɛ kɔ lar. Ni ti ŋuan kä ji̱ käny cɛ kɛ jɛn mi a lar rɔ kä ji̱ käny mi a bi tuɔnä. Rɛy lɔkä cɛ kɛ jiɔ ba yɛn gar lɔkä yɛn ŋuan lɔkä jɛn kɛ mi a bi tuɔnä. Mi a bia wä thin ji̱ pan gak cɛ kɛ lɛ ni jiɔ ba yɛn ba bɔ tiɛr rɔɔdun tɛm ma bi tuɔ kä yɛ. So thil ram ma ka lar warning dämɔ thil ram ma ka jiɔ ŋa jɛn riɛk mi a bɛ kä ji̱nä. Kä cɛ lär kɛ wä leny na. Thilɛ Kuoth mi ruac kɛ ŋä ta̱a̱ kɛ Kuoth ɛ bi käny wi̱i̱dɛ bä ruac kɛ naath ta̱a̱ ŋän private nɔ thil jɛ ŋä. Kä thiŋ Kuoth mi buɔt wala ŋän nɛnɛ wala ŋän private ŋän raan Kuɔth ŋän ŋa yɛ nyin Kuɔth nɔ. Ɛ ŋä raan cärä kɛ ji̱. Ɛ ŋä ram mi intelligent bäth mi lät kä amni mi ŋäc lɛ ram ni mi la go̱r information. I know how to collect information. That's my message in bä lar ji̱. I know how to collect information. Ŋa̱c yɛ wä ba kɔɔt information ca ŋi̱i̱c Liŋli̱th. Kä ca ŋi̱i̱c kä South Sudan kä ca ŋi̱i̱c gua̱th diaal kä ca ŋi̱i̱c jalap. Ŋa̱c yɛ wä bä information na ba collect di. Ŋɔ̱ɛŋ kɛ tham. Jɛn thiec kä yɛ kä ram ŋɔ̱ɛŋ kɛ tham. Ŋa̱c yɛ wä information na ba collect di. My brother kä my sister. Cakɛ jek lɔrä ŋa̱c mɔcdiɛn. Mi ci wä ba rɔ kɔa dee rɔ kɔa kɔn ji̱ kɛ wä bä information. Mi ci bä bi kɔa dee kɔa kɛ bä information. Jɛ kɛ mi bi na mi bi dee kuɔr wä jɛ. Mi bi dee kuɔr bɛ kä wä kän. Kä bi li̱w ram kɛl gɔaa wä dee li̱w ram kɛl kä ni kuɔr bi kän. Ca lar ji̱ kä Bible ɛ Jesus. Ɛn wä dee lo̱k kɛl mɛ bal. Deri yɛ wä go̱r yɛ mar kɛ wä bɛ kuɔr kulɛ tim. Lia̱a̱ ram kɛl. Jesus cɛ li̱w wä kui̱ na kä ɛn jɛ ram kɛl kä cɛ wi̱c muɔ̱n cɛ bɛ kän. Ɛn wä nɛnɛ kɛl bi rɔ lɛ biɛ lär kä nɛɛkun. A cäŋ bi rɔ sacrifice. Ta pay ŋän mɔc rɔ sacrifice kɛ mi kui̱ yɛ jɛ kuën ji̱. Mɔc rɔ sacrifice kɛ time ni ŋä ta nyuurɛ thor biɛlɛ. Mɔc rɔ sacrifice kɛ time. Mɔc gat kä sacrifice gat kä pua̱nykiɛn cuc kɛ. Kɛ wun ɛ cä tëëk kɛ kɛl all the time. Latdä latdä puɔ̱nydä cucɛ. Dial lat kɛ. But ci ŋä mɛ niɛn kua complain. Ɛ bä duɔr päl. From 2014 mɛ cäŋ wal mɛ jɛ kuën ji̱. From 2014, how many years now? Kuɛn kɛ from 2014 until today, how many years? Ram kɛl gɔr kɛ ŋä. Kɛ rundi. From 2014 mɛ ruac ni kɔn ji̱ mɛ kɛ rundi. Kä ka give up. Mɛ pa̱a̱ luaŋ ni puɔ̱nydä. Kɛ luaŋ ni nɛɛkä. Cä lɛ nɛ business. Luaŋ ni nɛɛkä. Thilɛ business mi la̱tä. Mi luaŋ kä kɛ luaŋ ɛ nuɔ̱ɔ̱rä pa̱ny ɛ luaŋ ɛ luɔ̱ yio̱w te yio̱w ŋuani jiɛ kua̱k ɛ luaŋ kä can rɔ dee ɛ luaŋ ɛ nuɔ̱ɔ̱r diaal cäŋ bä thil giric. Ciɛ mɛ thiŋ ɛ duɔ̱ɔ̱rä dee pa̱ny ɛ cɛ bi mɛr ŋän ta̱a̱ kɛ yio̱w bua lät ni ciɛ cɛ nɛn. Ta̱a̱ kɛ mashakil ni cäŋ yes carä kɛ ɛn ɛ wut dee diɛn mɛ te mashakil ni cäŋ kɛnɛ ciɛ kɛ yes ta̱a̱ kɛ mashakil ni. Ta̱a̱ ti nyin ŋuan ti ci wä kɛ gua̱diɛn. Luakä na yes ca lar ɛ Jesus mi lo̱r ran tëë cueydu jɛ ca ŋäc tëë camdu. Kɛ lo̱r ran tëë camdu jɛ ca ŋäc tëë cueydu. I did. And I'm still doing it. Jɛ ni bä lar ji̱ nɔnɔ ŋän ca bä kɛ ɣöö ɛ tɛkɛ business mi la̱t. No. Thilɛ business. Kä thilɛ organization mi la̱t ni jɛ. Mɛ kua form ni jɛ thil kä jɛ. Cäŋ bɛ go̱r bɛ form bä Nuɔr jiɔ cä rɔɔdɛ change bä form ni organization mɛ lo̱n a puɔ̱nydä. Cäŋ dhal bä puɔ̱ny lɛr kä. Ŋuɔ̱t dee ŋän ŋuɛt bä puɔ̱nydä bɛ lɛr kä. Ŋuɛt a lɔc. Ŋuɛt cɛ puɔ̱ny ca wee puɔ̱nydu cɛ nuɔɔni kɛ yi ciɛ wä kɛ ci dho̱ ŋuɛt a lɔc. Ni ciek mä ŋuɛt ciek mä del mä tɛnɛ kɛ 60 mä la yop rɔɔdɛ bɛ puɔ̱ny ni yop dee ji̱ di ŋäc tɛkɛ 40. Ciek mä la yop rɔ ciek mä puɔth bä rɔ yop puɔth ɛ te jɛ puɔ̱ny ni mɛ yop rɔ ti dee puɔ̱ny dee dee ji̱ di ŋäc tɛkɛ 40. Nyam mä ci rɔɔdɛ yop dee ji̱ tɛkɛ 16 kɛ 15 jɛ rɔ yop dee ji̱ di ŋäc nɔ ciek mä tɛkɛ 30. Kä tɛkɛ 18 kä rɔ nyam. Ko cɛ rɔ cɛ tɛ kɛɛr kɛ rɔɔdɛ. Wur bä dhiri wur jɛ tɛnɛ kɛ 60. Kä yop bä rɔɔdɛ di ŋäc nɔ ŋuan mɛ tɔt ba tɛnɛ kɛ 60 kä yop bä rɔɔdɛ. Mɔc kulo jiɔ ram mɛ gua̱n dɔ̱ŋ ŋu di kulɛ ŋɛɛr. A lɔc kɛ wä ji̱n ŋuan lɔcdu cɛ wä ji̱n ŋuan puɔ̱nydu ji̱n ŋuan lɔcdu. Jɛn dee kuën yɛn ŋuan a lɔc. Ŋuɛt tɛ lɔcdu. Ŋuɛt cɛ tɛ puɔ̱nydu biɛ bi puɔ̱nydu kulo yɔp kɛ lɔcdu. A jɛn dee luee ni diaal ŋuɛt a lɔcdu. Bi rɔ kulɔ yɔp lap ji̱n. Mɛ wur rɔɔdu wä dhɔl kɛ wur rɔ wä thɔl a ji̱n cikɛ na diaal cu na diaal baba ŋä nɛy mɛ cä rɔ dhɔl ɛ caŋä dhɔl ni ŋuan la wa la wur rɔ no̱ŋ mɛy kɛlɛ ɛn caŋä ku ya na ŋanä caŋä ku dhɔl nɛ nyɔŋ ŋunä ɛn dhɔl kɛ ŋä dhɔl rɔ kɛ rɔɔdu ca dhɔl kɛ tet ko ji̱n mi cie guic nyinkiɛn lar lar kɛ jiɛk kɛ ma gɔl kɛ. Mi cie guic nyinkiɛn cikɛ wä ji̱ kɛl ma gɔl kɛ lo̱k kɛ nyinkiɛn bi la nɛ nyin ku ri nhɔwi. Why you worry about others? Other lɛr kɛ nyinkiɛn ɛŋu worry kä mɔ? Mi ci bi luɔ̱ŋ ŋu lɛ ti jɛ mɔ ŋän nɛnɛ mi cɛ nuɔ̱ɔ̱r bi luɔ̱c a idɛ lɛt. Mɛ la nin ŋä ruac ni ciaŋ mi cɛ nuɔ̱ɔ̱r mi cɛ kɛ bi luɔ̱c a idɛ lɛt. Mi cɛ na tiek cɛ na kän ca idɛ lɛt. 'Cause there is no need for it. Kä ci nɛɛkɛ te pany gulɛ nɛ cɛ thia̱k kɛ bɛɛkɛ ni ti.